Raja Sihombing Lumban Toruan, raja i Raja Manurung, dohot raja i Raja Sitohang. Boha raja nami, nunga dison hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot angka tulang nami. Jadi molo hami hulahula Sitorus nunga mangaradoti. Jala tulang Sihombing nunga dison nasida. Jadi angka bona tulang, tulang rorobotmuna, bona tulang boha. Ahu di ma sitongka saborai. Jadi songon i ma hulahula Sitorus hami sandiri ma i. Tulang Raja Sihombing, mauliate. Tulang rorobot Raja Nababan. Raja Nababan. Bona tulang tong Raja Sihombing. Asa i ma sandiri. Mauliate. Hulahula na martinodohon, Sihombing Lumban Toruan. Sihombing Lumban Toruan. Raja Manurung, Raja Sitohang. Jadi songon i ma di hulahula nami Raja Sinaga. Molo hami hulahula Raja Sitorus dohot tulang Raja Sihombing dohot bona tulang Raja Sihombing, na dison boha. Pasahat ma tu tong. Jadi boha ni saluhutna, molo hulahula na marhahamaranggi raja nami, asa sahat pe dison, terus marhata raja nami, hulahula raja tulang nami. Jadi terus marhata hita, songon na hita pada hita Sinaga. Ala nunga dison hita di pasu ni marhata hulahula dohot angka tulangta, sada marhata ala nunga dipologi, sanga uduti pangarapotonta. Molo di hita marhata Sinaga, terus marhata. Jadi mauliate ma di hita pomparan ni ompunta Toga Sinaga, ala boha ma nuaeng pomparan ni ompunta Toga Sinaga siompunta ma. Na padupaduk na masaor, terus marhata, sada marhata, sian hami pomparan ni ompunta Toga Sinaga anggi borimuna. Ala dison do hamuna haha nami, si Tangan dohot si Pitongan. Sada marhata nami, sada marhata, pasahat ma tu hita laho manguduti angka pangkataionta manang pangarapotonta, molo di hulahula, asa na puas saudara, molo di haran tariga manang. Pintor sai mambahen roha. Pomparan ni ompunta Toga Sinaga, molo adong angka siulaon tu hamuna haha tulang nami, ala boto hami na malo jala na marpanganju hamuna di angka ulaon ni anggi borimuna. Sada ma roha nami anggi boru, sian las ni roha dohot sangkap ni roha, pasahat hami ma tu hamuna, hamu ma na marsiatur. Boti ma hami anggi boru, mauliate. Mauliate ma di anggi doli na pasahathon tu hami haha dolimuna, pinungkon Ompunta Siahaan dohot Sipetoma, asa sian hami na mangulahon pasahathon konsep tu hulahula dohot tulangta, opat tu parhorasan ni damang naung jumolo on. Hujalo hami ma i, dibahen hami ma i di bagasan marroha mauliate. Jadi songon i ma di hita, pinungkon Ompunta Siahaan, ai tobon. Asa dos ma rohanta, sada rohanta. Tapasahat ma tu anggi dolinta Sipetoma, Raja Raden. Asa nasida ma na pasahathon konsep. Pangkataion mangulahon ulaon partobu raja on sian hita, dongan haha mananggi, boru nang dongan sahuta. Terus ma pangkataion. Jadi songon i ma anggi doli, pinungkon Ompunta Raja Raden. Nunga mangusip hami haha dolimuna sian hami, jadi nunga hujalo pangkataion sian suhutta. Anggi dolinta sian hula, asa hita na mangulahon di tonggo raja on pasahathon konsep. Opat tu parhorasan ni Hape partingkian on pingsan ma so. Jadi mauliate ma di hita. Sada las ma sahat hamu tu hami sian di mula si Raja Sitoha, asa hami ma tong ala hugani, pasahathon hajolta tu roha ni Jawa, asa hami Sitoha. Jadi songon i ma di hita pinompar ni ompunta si Raja Ompu Ratus, nunga hujalo angka dame sian hela dolinta. Asa sada ma rohanta pasahathon songon andungta tu hulahulanta dohot tulangta be. Tong mauliate. Songon i ma di hamu raja dongan sahuta nami. Raja dongan sahuta, adong do buat hamu ma hundul hamu raja dongan sahuta. Songon i dohot raja ni pamoruon nami, buat hamu ma hundul hamu. Boru, boru. Nah, tu jolo ma, tu jolo, sakti mokkom. Jadi mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu na marsangapi hami. Sahali nai umbarama raja nami tulang na burju, di hamu hulahula nami Raja Sitorus. Nunga disombe hamu ate. Tulang nami Raja Sihombing. Nunga be raja nami ate, tulang na burju. Tulang rorobot nami Raja Nababan. Ndang sahat dope. Bona tulang nami Raja Sihombing. Las i do tulang. Hamuna do bona tulang dohot tulang. Jadi, tadi ma jo, amangboru Sihombing. Di hamuna dongan tubu Sihombing na adong nuaeng di inganan on. Hita songon hulahula, santabi, hita songon tulang, bona tulang, dohot hulahula na marhahamaranggi dua. Asa rap dison ma hita mangadopi raja ni parboruonta Raja Sinaga dohot di hamuna boru nang bere nami na adong dison. Jadi songon i ma, amangboru. Molo pe holan ahu dope nuaeng na hadir, marroha baenon ma. Memang nga tong aborgin bua-bua, berkelepatan muse atur songon hami na di bersama. Alani situasi nuaeng, angka na minta izin do, molo songon ahu apala tulang ni berengku na tapadu-padomu on, ba i pe holan sahalak pun na boi, adong pun anakku paposo-poso, barang na boi dan hadir. Songon i ma do, boa-boa sian hami, amangboru. Gabe raja nami. Songon i ma di hamu, hulahula na marhahamaranggi, Raja Sihombing Lumban Toruan, Raja Sihombing Lumban Toruan. Nunga ate, nangkin tulang. Raja Manurung. Gabe jala horas. Raja Sitohang. Mauliate ma. Jadi, boha tulang, ala ndang dapot tingkina, nga lewat be tingkina raja nami, na pados tahi hita. I ma naung parjolo dialap Tuhanta beremu manang helamu apala dua pasa. Boha tulang, boha mulanta, pasahat hami tutu partingkian tu hamuna hulahula dohot tulang nami. Mauliate. Mauliate amangboru. Antong ma di tingki jame de. Jadi nangkin di hita hulahula, nunga dos rohanta sada hulahula to. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi Raja Sitorus, didok na tua-tua, pinarida holi-holi, ala tangkas na di hami, pomparan ni ompunta Raja Paniai Sitompul. Hupasahat hami ma tu hamu panggugu nami, Raja Doli dohot Raja Poltok. Hamu ma na masiaturan di na manungkun amangborunta Raja Sinaga. Mauliate. Jadi mauliate godang ma di hamu hasuhuton bolon nami, haha doli nami Raja Pane, na pasahathon pangkataion tu hami anggi dolimu, Raja Doli dohot Raja Poltok. I do tutu songon na tarpasadatta i. I na guling-guling, tadi do ma holi-holi. Molo hamu do haha doli, na gabe hasuhuton hami ma anggi dolimu. Na gabe raja panamboli dohot pasinari. Jala hami ma i, jala diulahon hami di bagasan las ni roha. Suang songon i ma di hita pomparan ni Raja Sitorus. Asa sada ma hatanta, sada ma tahinta, asa tapasahat ma natuatua i manirokson di na laho manise, na laho manuskun ulaonta di bagasan sadari on, pasahat ma tu natuatua i. Jadi mauliate ma di hita amang nami Raja Sitorus na pasahat pangkatan tu ahu. Ahu ma na gabe raja pinajolo di na pasahathon paniraion on tu raja ni boru Raja Sinaga. Hujaha ma i jala hujaha ma salas ni roha. Alai dung pangidoan tu angka damang, tongtong ma hamu di jolo nate. Asa boi hamu paingothon ahu. Ate adong annon hatangku na hurang lobi. Maralo raja ni boru Raja Sinaga, mauliate ma. Jadi, ndang pola be na gorakhononku, ai dung i digorakhon hami nami. Ate, ndang pola be na tingki hita. Jadi, songon i do amangboru nami, hami amangboru. Ba, di hamu habaruon nami. Terus, santabi ma amangboru, molo songon on, na masa di hamu, ise do hamu na, ise do di hamu na raja ni amangboru. Jadi mauliate ma tulang na burju, na tulang na basa. Nian raja nami, didok natuatua, datu tuan batu, lalaos sumborat. Ndang pola sungkunon datu, ajaran na malo marroha. Na malo marroha do raja i di hamu na sahundulan, di hamu hulahula nami dohot tulang nami. Antong, dipangido hami ma tu hamu raja nami. Asa hamu ma na marsiaturan dohot tulang nami Raja Sihotang. Partingkian on raja nami pasahat hami tu hamu. Mauliate. Jadi, ba, di hamu habaruon nami. Dos ma rohanta. Mauliate ma tu Tuhanta. Di hamu na anggi parhundul nami, hami songon aha, ba molo hami do, hami do. Molo di ulaonta na mangarapot, apalagi di ulaon, sada ma hatanta, tung hamu pe na gabe raja ni ambangan apalagi di ulaon, ba, naung sada ma hatanta hamu na gabe raja ni amangborunta Sinaga, dos ma. Santabi tulang Raja Sihombing. Molo na niambangan, apala tangkas di hamu do sonari hulahula na tulang nami Raja Sihombing. Alai, molo na dipasahat hamu tu hulahula nami Raja Sitorus songon uluan di pangkataion na mula do pason. Molo i raja nami, dos ni rohamuna di hamu na sahundulan. Songon i ma pangidoan nami na raja nami. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di dos ni roha nami dohot habaruon nami. Jadi songon i ma amangboru, toboti ma ulaonta, partingkian pasahat hami tu hamu. Antong mauliate ma raja nami tulang na burju na tulang na basa di dos ni rohanta di dos ni tahinta. Mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i apala do basa. Diramoti Tuhanta do hita raja nami, di na ro hamu raja nami diboto hamu hami tarilu-ilu. I ma naung parjolo dialap Tuhanta helamu, beremu, i ma anak nami sian tonga-tonga nami. Mauliate ma raja nami di Tuhanta. Raja nami tulang na burju na tulang na basa. Andorang so ipatolhas hami raja nami, songon pangidoan nami tu hamu saluhutna na umbarsagapi hami hulahula dohot tulang nami. Loas hamu ma jo hami raja nami, asa jolo dijahahon bona suhut nami ma jolo songon tutur ngolu ni beremu, pahompumu, helamu apala do basa. Mauliate. Jadi songon i ma di hamu bona suhut nami, asa jahahon hamu ma jolo songon tutur ngolu singkat ni amanta na parjolo manurut Tuhanta. Partingkian pasahat hami tu hamu. Mauliate. Tapi udi mangkalanginan partording manang jujur ngolu ni ianakhon nami, helamuna dohot manang beremuna. Songon on ma jujur ngolu ni ianakhon nami on. Ia anak nami on na margoar Lamhot Manerep Sinaga. Ia amanami na margoar Oberlin Sinaga na hinan manang Ompu Hotbi. Tubu ni inanami Tianggur boru ni raja i boru Sihombing. Onom halak ma pomparan manang ianakhon ni amanami Ompu Hombi Sinaga dohot boru ni raja i Raja Sihombing. Anak na parjolo i ma E. Sinaga na mangalap boru ni raja i boru Sihombing manang Ompu Tulut. Na paduahon na margoar P. Sinaga na mangalap boru ni raja i boru Sihombing Ama ni Patun. Na patoluhon A. M. Sinaga, mangalap boru ni raja i boru Manurung, Ama ni Andika. Si nomor opat B. Sinaga na mangalap boru ni raja i boru Sitohang, Ama Joel. Si nomor onom Damaris Sinaga na marhamulian tu anak ni amangborunami raja i Raja Panjaitan. Amang inang saudara, ia anaknami na tapadopadopa on, si nomor lima ma on sian ianakhon ni amanami Oberlin Sinaga na hinan. I ma na margoar Lamhot Manere Sinaga. Tubu ma ibana tanggal 28 bulan 10 1968 di Kentara Sidikalang. Marhasohotan ma ianakhonnami on tu boru ni raja i tanggal 10 Juli tahun 2000. Dibasabasahon Debata ma di anakhonnami on, sada dope angka amang inang, dakdanak baoa, sasak mardumma molo didokkon angka natuatua, marumur 8 taon dope. Parsahiton angka amang inang, anggo sahit na sailaon na pala di aek, songon na so adong do huboto hami. Ai ndang hea on mangelu manang na mangae manang na songon dia. Alai songon i ma tompu soro ni ari i nantoari, botari. Tompu ma sian na so panagaman, marujung ngolu ma ianakhonnami on di tonga ni bagas nasida di Cawang. So pola dope sanga nanggo apala satongkin huboan hami mangula. Alai i ma huroha umur dilehon Debata di anaknami, di beremuna, di helamuna on, rajanami. Songon i ma otik godangna na boi hupasahat hami jujur ngoluna, molo tung adong na hurang lobi, tapasingkop pe. Mauliate ma, songon i ma di hita jujur ngolu na boi hupatorang hami. Boti damang. Jadi mauliate ma di horas ni hami, suhut paidua nami, Muhammad Jaha, Muhammad Somad. Jadi songon i ma di hamu na parsongon di hami di horong ni hula-hula. Raja nami, tulang nami, jujur na tung tangkas hita ni hamu, raja nami. Di songon jujur ngolu ni helamuna, manang na beremu, pahompumu, manang pahompumu. Antong anggo partusi ma raja nami, mansai pait do paninggal ni anakhonnami on, sada do buat nami hutinggalhon. Mangido mangelek ma hami raja nami tu hamuna. Anggiat ma tong boan hamu di tangan nami on, ina nami dohot pahompumuna, pahompunta na tinggalhon ni anakhonnami. Antong raja nami, tulang na burjuna, tulang na basa. Tung so tarpangido hami do sabotulna manang na sian hamu. Alai pangidoan nami ma sian hamu. Tangiang ma raja nami na boi tarpangido hami sian hamu. Anggiat tung martinangi Amanta Debata, ditangihon tangiangmuna i. Hula-hula nami dohot tulang nami, anggiat tung ribu tarapu di anakhon nami, songon i dohot parbue nami. Songon i ma jo raja nami, mangido ma hami tu hamu, ia mangido tong, mangido tangiang. Jadi mauliate ma amangboru. Jadi di hita horong ni hulahula tulang, didok amangborunta, ulaon sitadoanta di manogot ni ari on, na mangihut tangiang ma, mauliate ma di hita saluhutna, boti ma. Jadi, boti ma amangboru, tu sangkana tulang. Lanjut ma tulang. Mauliate ma. Antong mauliate ma tulang na burju. Raja nami tulang na burju, marpangidoan ma hami tu hamu, hulahula dohot tulang nami. Raja nami, pangidoan nami ma tu hamu, tulang nami Raja Sihombing Lumbantoruan. Na naeng pasahathon sahut ni beremu, i ma ianakhon nami na hatuaon nami. Molo sian hamu hulahula nami Raja Sitorus, pangidoan nami ma raja nami. Ujung manujungi parumaen nami, i ma parade buat borumuna parade baso. Songon i ma jolo na parjolo raja nami, pangidoan nami tu hamuna hulahula dohot tulang nami. Mauliate. Mauliate ma amangboru, molo sian hami hulahula Raja Sitorus, na dohot hami ma i, sonari sangkana tingki tu haporseaon nami Raja Sihombing. Sian hami tulang Sihombing ma sahut, huoloi hami ma i amangboru. Jadi di horong ni tulang bona hulahula na marhahamaranggi dohot tu na rorobot dohot bona tulang, sahat tu hulahula na marhahamaranggi, boras tongkin ma sian hamu dohot tangiangmuna, mauliate ma. Boti ma amangboru. Jadi mangido mangelek ma muse raja nami, patangkas ma songon naung didokkon raja i tu tulang rorobot, bona tulang dohot hulahula ni na marhahamaranggi. Raja nami tulang na burju. Molo naung sahat do hamu nuaeng raja nami, bona tulang nami, tulang rorobot nami dohot hulahula ni na marhahamaranggi. Raja nami, pangidoan nami ma sian hamu. Tangiang ma raja nami. Asa tung anggiat tumibu tarahul parumaen nami dohot ianakhon nami apalagi masa. Mauliate ma tulang na burju. Asa tauduti ma tulang. Molo pangidoan sian hami na raja nami, di hima di mana pados tahi hita di manogot ni ari. Dung simpul hita na sian on raja nami, di na mangkatai, na mangkatai pados tahi. Marpangidoan ma hami raja nami. Las sonari ma dung simpul sian on raja nami, tauduti acaranta, i ma songon tulang nami Raja Sihombing Lumbantoruan pasahathon sahut ni beremu. Dung i muse mangihut ma muse hulahula nami Raja Sitorus pasahathon tu ujung ni boru ni raja i. Songon i ma nian raja nami pangidoan nami, molo di tulang rorobot, bona tulang dohot di hulahula ni na marhahamaranggi. Ise ma na parjolo sahat hamu raja nami, i ma pangantuon nami. Antong mauliate ma tulang na burju, songon i ma pangidoan nami. Las tauduti ma muse tulang. Molo siap dia pangidoan na raja nami, jaloon nami ma huria. Alana pangkataion na bodari huria jam 14 manang na jam 2 siang. Dung sahat tu huria. Dung simpul i raja nami, marpangidoan ma hami khususna tu hamu hulahula nami Raja Sitorus. Alana songon on dope raja nami pangalahona di parborhat ni helamu apalagi di parborhat. Dung masuk ma annon helamuna on tu ambulan. Las disi ma annon sarohon hita raja nami mambuka tujung ni borumuna. Asa unang sai borat be di taon na hansit. Jadi raja nami tarsongon angka na sipatupaon tusi nunga diparade hami raja nami. Songon i ma elek-elek pangidoan nami, dung simpul i borhat ma hita tu TPU Susukan. Alai andorang so borhat di acara ma, di acara umum annon raja nami. Asa sahali manggora ma hami di hamu saluhutna horong ni hulahula nami dohot tulang nami. Paampuhon hata na uli hata na denggan tu hami hasuhuton bolon dohot tu pahompu-hompumuna parade baso. Songon i ma nian raja nami pangidoan nami, elek-elek tu hamu hulahula nami tulang nami. Mauliate ma raja nami. Mauliate ma di amangboru nami Raja Sinaga, ma tung tahe pangidoan nami amangboru. Jadi songon i ma hita horong hulahula dohot tulang. Amangborunta Raja Sinaga marpangidoan, las di tingki on do udutanta acara partuat ni amangborunta. Dung sidung i, andorang so borhat do tu bean, nung di ambulan inna bangke ni amangborunta on, hami hulahula Raja Sitorus mangungkap tujung ni boru nami. Dung sidung i borhat do parbandaan. Mauliate ma, i ma boa-boa tu hita. Jadi songon i ma amangboru, molo adong. Mauliate ma tulang. Jadi mauliate ma tulang, dung simpul acaranta on, di na pados tahi hita na raja nami, las disi, songon ma masuk ma beremuna on, helamuna on, ianakhon nami on, tu jabu-jabu na so jolongkan i. Songon i ma raja nami, boha raja nami, di saman do ditutup raja i ate. Na uli ma, boru. Antong mauliate ma. Jadi las ma jo hami raja nami, ala ni son do raja nami, songon nami do boru nami. Asa pataha hami do raja nami pangkataion. Na uli, uli. Jadi songon i ma di hamu raja nami, songon nami, tangkas ma dilangihon hamu pangkataionta. Dohot hulahulanta dohot tulangta. Atik boha do be adong na so taratahon hami. Pasahat hami do partingkian tu hamu raja nami sahuta. Gabe jala horas. Songon i di hamu raja ni pamoruon. Pamoruon nami. Pasahat hami do partingkian tu hamu. Mauliate di hulahula nami Raja Sinaga, na dilehon hamu waktu tu hami angka borumuna. Boru Sinaga, hamu angka boru, asa ro hamu son. Jadi songon on ma tu hulahula nami. Nga ibege hami mansai lambok, mansai uli pangkataionmuna dohot hulahula tu hulahula nami. Jadi molo hami sian borumuna, hami siap do mangurupi di acara papeak ni lae nami. Sai Tuhanta ma na mamasumasu acara. Songon i ma hata hami sian boru, mauliate. Jadi mauliate ma di hamu raja pamoruon nami. Antong mangarade ma hamu, masuk ma tulangmuna on tu jabu-jabu sian tangan nami. Antong las ma jo hami raja nami, asa masuk ma jolo beremuna on, helamuna on tu jabu-jabu sian tangan nami. Asa dimarabut hami. Mauliate ma. Antong pinasahat ma tu hasuhuton. Paidua ni hasuhuton. Mauliate. Dua, satu, dua, tiga, angkat. Stop. Tarik. Dorong. Iya. Pelan, pelan, pelan. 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 Martanya kita. Ale amanami na maringanan di banua ginjang. Di bagasan unduk dohot serep ni roha hami ale Tuhan, marpungu nuaeng ale Tuhan, di inganan on di bagas on. Parupa do bangke ni amanami na hualami hami ale Tuhan. Naung unduk sian parhundul di portibi on. Nunga hupamasuk hami ibana ale Tuhan, tu jabu-jabuna ale Tuhan. Jala ulahononnami dope ale Tuhan angka adat na porlu na pinodahon ni angka ompungnami sijabu ale Tuhan, na songon i. Ho ma tongtong ale Tuhan na mian di tonga-tonganami. Sian na mamungka ulaonnami di manguda sahat ro di na mangujungi annon ale Tuhan haroronnami tu inganan. Lehon ale Tuhan gogo di keluarga ni parboruonnami Raja Sinaga. Di halak i na marhahamaranggi dohot nang nasida ale Tuhan. Jala tong ale Tuhan marhite hami angka hulahulana. Tiroi hami ale Tuhan asa hupasahat hami jala huhatahon hami angka hata ni ulaon na denggan, angka pasu-pasu tu pinompar ni amanami on nang tu angka. Mauliate ma di Ho Tuhan, asi roham gabe hami. Jala tongtong padaon angka hara, padaon angka sahat tu Ho ma ale Tuhan pangidoannami. Goar ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan. Amen. Jadi songon i ma amangboru, masingkop be ulaonta di na manogot ni ari on, Olo, tulang. Jadi, atik tu pangkataionta, santabi, asa tauduti, bajolo, denggan ma, uju hami hamuna. Masuk ke ulang tu bagasan ate tulang. Maule amangboru, maule. Berapa amangboru? Masuk ma amangboru nami, nunga mangkatai hami di hamuna boru nami. Horas ma amangboru. Horas, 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 horas. Buat hamu jo satia i, ai ndang adong lapatan. Di bagasan toruk dohot serep ni roha hami ale Tuhan, laho mangalean hata apul-apul tu boru nami, nang pahompu nami dohot sude halak i na marhahamaranggi ale Tuhan. Na mardongan tubu nang angka boru nami Tuhan. Di na marsitaonon ale Tuhan hami marhabot ni roha di parmorting ni apala bere nami ale Tuhan, apala di tingki on. Pasahaton nami ale Tuhan ulos parsirangan. Laos sirang hami ale Tuhan sian parngoluon portibi on dohot Ama na huoloi hami di bere nami ale Tuhan. Marhite-hite i ale Tuhan, lam mangantusi hami ale Tuhan di arga ni ngolu na pinasahat. Jala mangantusi hami ale Tuhan, ia dung monding hami ale Tuhan sirang sian portibi on, alai sahat tu sungkun hasonangan i di angka na porsea. Tuturi hami ale Tuhan, di na mangula ulaon nami pasahat hata ni holan asi ni rohamu ale Tuhan na hupangolu. Asa anggiat marguru dalan hami ale Tuhan, boru pahompuna nang angka bere nami laho manaon gabe ungkap na sahat tu dongan-dongan nami. Marpanguati roham ale Tuhan di angka hadosaon nami. Asa talup hami ale Tuhan angka na sahat. Tangihon elek-elek pandohan nami di bagasan Jesus Kristus Tuhan. Amin. Di ho bere, huhatahon hatangku tu ho songon tulang. Nang pe so dibege ho, alai hatangku do tu angka haha ni sude pinompar ni boru. Tingki sorang ho, humalaput tu hami tulangmu manaruhon saonari marsirang hita. Ulos parpudi ma on sipasahaton nami tu ho, ulos parsirangan. Nang pe na marsirang hita bere, alai anggo dohot sude pinompar ni ibotongku laengku. Tongtong do di ho nian. Marpangidoan do hami tu Debata asa gabe saluhutna pinompar ni horas horas jala sehat-sehat. Tutur angka pansarian, ganjang-ganjang. Sai marpinangi ma Tuhan Debata di ngolungku pasahat ulos sangap tu ahu. Holan on ma nian sipasahaton. Bereng ma ho, ilu ni natulang. Bereng ma ho, pananggung ni natulang. Pasahat ulos santi, ulos parsirangan na sian tulang i. Muan na mardapot ni roha. Dapot ni roha on. Keluarga besar Sinaga dohot Sitorus, na adong di tempat on. Karena di Tuhanta mandok tutu, dapot ni roha pe, tongtong do hita mandok mauliate. Alai sipata, ndang sanggup hita mandok i, dapot ni roha on. Jadi dison hami, na dohot do berdukacita, na holan ho boru, na holan ho. Hamu, amang, Tuhan, terlebih iberengku, borungku, na burju, sada di bona, si Nono. Anggiat hita, hasian boru na burju. Anggiat patuhut Tuhan hamu, iberengku sude. Molo pe sian pikiranta, ndang tarjalo hita na masa on. Alai tangiang ma sipangidoanta tu Tuhanta, anggiat tarlobi di borungku na burju, boi ia terus hamu, dia na masa on, kuasa i terus hamu baenon. Alai di hita, sai terus hamu hita. Sai siap-siap ma tu Tuhan, sude saluhutna haberengku. Di hamu berengku dohot hamu. Ndang tarbaen so borat. Ndang tarbaen so lungun. Nuaeng na jala las songon i dohot. Tangis muna i do tangis nami, holso muna i do holso nami. Jala tangiang muna i do tong na haluaon nami. Sai marpupu ma ho boru. Ikhlaskan. Paborit hamu. Amanta on bereng, berengku on. Mandapothon Tuhanna. Mandapothon na sonang. Borat do memang. Naung dua gabe sada. Ndang adong be donganmu masisungkunan. Ndang adong be donganmu masibongan. Ndang adong be donganmu mancari. Alai dos roha. Pardenggan basa do Jahowa. Ndang ampehononna tu ho na so mulak tu ho. Sude angka rencana na uli do rencana ni Debata. I do tahaposi baen martangiang hita ganupan. Saut ma lomo ni roham. Unang lomo. I do holong. Ndang lomo manuki. Ndang lomo manuki. Holan Debata do na markuaso. Saut ma. Asa songon na nidok ni natuatua ma dohonon nami tu hamu saluhutna. parboru nami Raja Sinaga. Eme sitamba tua ma parlinggoman ni sinuan. Debata do silehon tua, saluhutna ma hamu diparorot. Botima. Botima roha. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma rohaM di banua songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosa nami dohot dosa nami, unang hami ditipu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amin. Jadi songon i ma di hamu na pande nami, nang i alon-alon ma baen damang ate. Nunga mangarade hami tulang, masuk ma raja i, mauliate. Baen hamu. Baen hamu musik i, angon-angon. Nah, masuk ya. Horas ma dulu. Horas ma tulang, horas. Masuk ma. Horas ma di hamu amangboru nami. Horas tulang na basa. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Ale Amanami na maringanan di banua ginjang, di banua ginjang do Ho Tuhan, jolo do Ho di angka na manjou goarMu. Di tingki on Tuhan, ro do hami manjou goarMu na badia. Jala tangkas do Ho parpunguan nami Tuhan. I ma na di bagasan arsak hami. I ma na jumolo di hosa ama na haholongi hami. Sian tonga-tonga nami, sian tonga-tonga ni keluarga besar Raja Sinaga. Lumobi ma i sian iboto nami dohot pahompu nami na sahat-sahat sian marguru. Alani i tangkas do huboto hami do Tuhan, Ho do pangapul na sumurung. Hupasahat hami ma Tuhan, Tuhan, iboto nami on dohot muda nami on. Asa Ho ma Tuhan na mangapul nasida dohot sude keluarga. Asa tongtong nasida marsidohot tu Ho Tuhan. Ale Tuhan, na nunga nai ma acara nami, i ma acara adat na pinangkinan nami na so maralo batin i. Antong Ho ma na jongjong di tonga-tonga nami, ajar-ajari hami Tuhan, asa mardalan di bagasan las ni roha dohot dame na sian Ho. Suang songon i Tuhan na pataruhon lae nami, hela nami, amangboru nami do Tuhan, pasti kian. Ho ma na mandongani hami, pataru di bagasan hami. Tuhan Debata Ama nami na ginjang, tangkas do hami pardosa na dua do hami na dia do Ho. Jumolo sesa Tuhan dosa nami, asa talupa di habaon nami pasu-pasuMu. Hupasahat hami ma Tuhan tangiang nami on, na marhite Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jadi mauliate ma amangboru, naeng ro ma hami pasahathon ulos tujung. Jadi songon i ma hamu, pasahat ma tujung ni ibotonta. Di ho ibotongku, di partingkian on, dipasahat Tuhanta sitaon na dokdok i tu ho ibotongku. Jala dison do hami ibotom. Na dohot do hami na manaon na dok di bagasan rohami. Jala di partingkian on pe pasahaton nami ma ulos tujung tu ho ibotongku. Adat do on ito. Jala on ma tandana hami mangkaholongi ho ibotongku. Jalo ma ulos on. Musik. Jadi, pastoral hami botokku, sai di minggu ma dipadao Tuhanta, ianggo sitaonon na dokdok i, sian ibotongku, suang songon i nang berekku. Magodang ma ho berekku, da, mauliate ma. Jadi mauliate ma, hata pasahat ujung tu saborunta di bolonta. Asa parjolo ma mandok hata sian hamu boru bere nami. Asa tahe hamu. Mauliate ma tong dilehon di hita ipasang di bagasan sadari on. Ima na marbonsir, yang boru nami, anak banta. Tarsonggot do rohangku. Anakku, bawa taruh, bawa taruh, saya. Ai, tahu, tidak ada politik. Jadi, oleh perahu, kenapa? Bapak saha, kan ini Tuhan i. Oleh ini masih rohangku dan boru. Asa bertemu Tuhan i. Ai baru dah, dah. Mana, Pak? Mandok na boru, Tuhan i na malimbung do. Ate na boru, na songon i keluarga, amangboru nami Sinaga ate. Tong ma na boru nami di bagasan tano, Tuhan. Asa tong na boru nami, yo. Didongani Tuhanta, kami tangiangta. Mauliate ma. Selamat jalan ma di ho, Pagoda. Kabar ni di motor ni. Songon na i umur. Kalau beda aku, anu, kurang. Songon i keluarga ni Pagoda Sinaga. Sai tarapul ma roha ni Tuhan i ma di hamu. Karena naung partusi sude. Mauliate ma di hita sude. Boti ma. Torop ro hulahula nang dohot sian dongan tubu pe laho menghibur ho i da. Memang ndang adong huboto hami na marsahit nang ho saleleng. Terakhir, husungkun tu ho di tingki kami disi sakit, amang ho tumanda, lagi ada urusan. Jadi, nunga on pangatur ni Tuhanta. On ma tingki naung na dumenggan roha ni Tuhanta. Ingkon sirang ma hamu. Sai Tuhanta ma na mandongani edangku dohot bere on ate. Tarsonggot situtu do hami na bodari jam 8 kali apa jam 9. Dibawa ma si Sesar, mulai tu au. Anu, sahitna jantung. Jadi memang molo ndang boi taboto tingkinta sadihari, angka ni Tuhanta. Pas do songon na tarsurat na di Bibel i, songon panangkoborngin do haroroan. Songon i no, borhat ho karejo pagi-pagi kan. Alai tiba-tiba marsahit amang on, dia laos disi ditaruh Tuhanta. Jadi sian hami da, sidohonon nami tu ho, unang ma sai patutu ibu ho, unang sai tumatangis be. Ala tangkas huboto hami, ho pe kurang sehat do. Torus dope dalam pengawasan ni dokter. Jadi asa anggiat ganjang umurmu laho pagodang-godanghon di bebere nami on. Sai Tuhanta ma na mangapuli ho, rap dohot sude keluarga besarmuna. Nang di hamu pe keluarga besar Sinaga, pasahathon nami do asa tongtong ajar-ajari hamu eda nami on di paradaton dohot di angka parsaoran na asing i dope. Jadi sai ganjang ma umurmu edangku. Anggo amang baoa on, anggo rabi on, na tokin nai pasahathon ma di anak parsatongkinan i. Sai Tuhanta ma na mamasu-masu acara demi acara na tapatupa. Asa gabe hasangapon i di Tuhanta, tau pangapulon i di hamu sude keluarga besar Sinaga, songon i nang Sitorus pe. Jadi songon i ma hata sian hami paniaran raja di atas, pasahat hami ma muse tu hamuna. Loloan bolon di bagasan hagok ni roha jala na tarima i. Tongtong do hita mandok mauliate tu Amanta Debata, tu parjolo hera nami on jala Tuhanta. Ala boi do hita dison marhahipason manghalubi bangke ni hela. Di hamu amangboru nami keluarga besar Sinaga. Mauliate do dipasahat roha nami tu hamu, tangkas do hubereng hami pandonganimuna laho mangulahon adat di parborhat ni hela nami on. Sai Tuhanta ma tongtong na mampargogoi hamu, jala tangkas do pasahaton nami tu hamu, pahomput hamu bereng hamu ate. Di hamu amangboru nami raja Sinaga, pos do roha nami disi. I ma sidohonon nami tu hamuna, dan sapagabe tu dapat sitaruan, ari muda ari jala horas, tangkas do hami na mangkasipol dulu. Jadi songon i ma. Ito, dison do hami siap parsibuana. Na parjolo pasahaton nami tu ibotongku dison tu keluarga, na dohot do sipasadaon i, na marhobot ni roha di parlao ni hela. Pos roham ibotongku, mardongan dalan na terbaik di Tuhanta. Ibotongku na haporusan tu Tuhanta. Saton na tu Tuhanta, anggo hela on asa dia. Alai ma na mandapot tuduhanna, jala dipangido hami ibotongku dison. Boasa mangalami. Masuk nang be. Tinggal hita na mangolu. Boto hami ibotongku kurang sehat. Kita tamu nang ito. Jadi muda ko puna bilang, muda-muda ko mate. Tok-tok ko di bagasan tangiang, asa margogo. Laho pamimpimutan pangkuan. Memang, jadi, porhot buat adi si margala-gala, hansit, pongot, bulu sira iba sian dongan hula. I do ibotongku. I do songon i. Loas ma ibana laho. Jadi tu nanggo keyakinanmu na baenon ni Tuhanta di lambungna. Ate. Di ari marsogot, pajumpang do di angka na porsea di Tuhanta. I ma sipasahaton nami tu ho ito, pos roham, i do, tangiangku asa margogo. Ai anggo di halak Batak, umpamana dohonon ma timbululu. Tumaringgom na saksak mardung. Alai molo hita Kristen pos do rohanta, na tongtong donganan ni Tuhan hita, asal tongtong hita marhaporusan tu Ibana. Alai ibotongku jala kesehatan ma ate. I ma sian hami nang na laho pataruhon, jala on pinangan na pasahaton i na di hasiangan on. Jadi on ma dalan, boi on mardalan dohot inang. Asa bagot ma ujungna na tu hidup na malegar, tali ma tu angka na uli, dapot ma di botongku angka na tegar tu joloan ni ari. I ma sipasahaton nami, ibotongku dison. Dison adong do anggaran dasar di punguanta i. Molo sian punguan ni ompunta Raja di Atas, dohot sian Parsibona. Unang bereng ibotongku, nida i di on ate. Duhut do on, na duhut. Na duhut do parsadaan i marhabot di roha. Jalo ma on, jala pos roham, martangiang tu Debata, Debata pasahat hamu ma. Parjolo dari atas. Jadi songon i ma sian hami pengurus ni parsibona dohot natuatua ni parsibona. Dipasahat hami ma partingkian tu hamu parompuan Raja di Atas. Jadi mauliate. Parjolo pasahatonta mauliate tu Tuhanta pardenggan basa na mangalehon hahipason dohot sada ni roha di hita. Tangkas di bagasan partingkian on, godang angka ulaon maol do partingkian i. Alai ala na mardalan do holong di hita, ro hita manopot lae na rostang. Di hamu keluarga Sinaga, tangkas do dipaingot hami holong masihaholongan hamu na markeluarga. Jadi tangkas di dohonon nami di partingkian on pasahaton nami iboto nami, bere nami. Alana di partingkian on hamuna ma na laho mangalehon angka poda manogunogu iboto nami tu angka parngoluan na naeng ro. On do roha nami disi. Itongku tangkas do dibereng di partingkian on, borat do sitaonon on. Ngot di partingkian on do. Alai tonggo nami tu Tuhan pardenggan basa i, asa dilehon di ho ito gogo, hahipason ito laho mandalani ngolu on, laho patureture bere nami naung ditinggalhon ni lae nami. On do roha nami ito. Tu Tuhanta do ho mangalualu asa dipargogoi. Ito, roha nami songon i. On do roha nami ito. Alualuhon tu Tuhanta asa dipargogoi ho manang na masa on. Jadi on ma sian hami, sian hita Raja di Atas, tangkas do boaboa ni pangurusta ketua tu sude do dipaboa. Alai on ma alani songon na hudokhon nangkin, partingkian angka ulaon na marboaboa i, on ma torop do hita. Alai tu hami pe utusan na sude do pomparan ni Raja di Atas turut berdukacita di partingkian on ito. Adong do uang duka diboan punguanta na bolon i, sian dos ni rohanta do ito, las ma roha manjalo on, dipasahat ma tu hamu. Jadi songon i do ito manambai na didok ni natuatua on. Tung songon dia pe on ito, sian dos ni rohanta do on, sian hita do laho tu hita. Sai dipasupasu Tuhan ma ibotongku tu joloan on di na marminggu-minggu. Bere nami, mauliate da, las ma roha manjalo, boti ma. Jadi, pinasahat ma tu natuatua. Jadi, pasahat ma tu parompuan raja di atas, hamu ma siatuaran. Punguan na marhamuak ni roha. Mauliate ma tongtong tadokkon tu Tuhanta. Siala boi do hita marpungu di bagasan tingki on, i ma na marpos ruma i. Naung dialap Tuhan amangboru nami on, na bostang di tongatonganta on. Namboru, tarbalu tonti do hami mambege barita i. Songon tarbalu tonti nami tu jongjong, anakku borngin, na on ma ia hape kan. Na jadi di on, holan hata do na binege i dohot dalan. Hape nialaman ma on di keluarganta. Amangboru, selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. Jadi palambas Tuhan ma amangboru dalanmu, na lam mandapothon Tuhanmu. Sude angka podamu, nasehatmu na saleleng on. Na tu hami, na sai boi hami denggan hami maranggi di keluarga Sitorus, di paniraianmu amangboru. Sai anggiat ma tu joloan on lam tu dengganna. Ndang pikiron nami be hape. Paniroi sian amangboru nami on. Ndang ro be ibana mandulo-dulo hami, tulangna dohot nantulangna. Sangat terpukul do hami di sini. Ala songon i amangboru, mauliate ma di ho. Selamat jalan ma di ho amangboru. Songon i namborungku. Margogo ma ho namboru. Tabo do parlaho ni amangboru on, alai hansit tu na tinadingkonna. Tabo, ndang martona ibana. Alai di bagasan angka ni aha di seri do. Martamiang ho namboru. Asa dilehon Tuhan di ho hagogoon. Asa dilehon Tuhan di ho hahipason. Di na laho mamuru-muru do bao nami on. Nga dipasahat amangboru be tu tamurungmu namboru. Ulaon on na laho mamuru-muru amangboru nami on. Jadi margogo ma namboru. Unang patungki ho tu boru. Martuhan do hita. Holan tu Tuhan i do na boi ho mangalualu. Ai i do paniroi na sumurung di hita, ate namboru da. Sai tu jahatna ma ho namboru. Anggiat songon on dope hami tu jabu. Ba hatangki, annon ma muse talinggit tu jabu ate namboru. Ba songon i ma sian hami. Ina, mauliate. Borang itu. Songon do rohangku di pangkalian. Tumben roha na bodari. Hutasan pe tu ulang na martelepon. Tumben na pagi baru hita. Rohanu nama. Di dalan sampai tu son. Son nama dia tadi tu na perlu. Songon i rohangku, songon i. Ndang na hera na marabang mo sandiri do. Namborungku. Tabo, burju do namborungku. Na burju do namborungku. Mulai do roha tu na jauh na baru. Tabo do aha namborungku. Tabo. Burju, na burju do amangboru. Na burju do. Alai, molo songon dia ma rohangku na baen. Dung di karejo amangboru. Hubuka embongki. Molo laho manonton hami. Ndang taraon amangboru. Di dalan i sampai terkemang sajo amangboru. Maneta i amangboru. Ndang taraon amangboru. Masa mau amangboru. Selamat jalan ma amangboru. Songon i do namboru. Sai tu daba nama namboru. Pos roha namboru. Adong do tongkang. Adong do tong alaman tolong. Alaman boru pe angka na boru. Dung martanda pe iba do angka na marhahamaranggi do amangboru. Tabo do. Tabo sandiri. Nga hubereng sandiri. Alai pos do rohangku namboru. Ndang pola hubotak polisi. Sapo nama amangboru. Pos roham namboru. Songon i ma hata sian hami. Ro do hami. Ingkon berengonku do hape namboru, ingkon parlaho. Anggo dung huboto barita i on, Tung mansai tong so tarima i do perasaanku. Bahwa amangboru dialap Tuhan i. I ma hamongoton ni rohangku nangkaning di dalan. Las so taraha. Sahat tu na mauliate do. Ba tabo na ia do amangboru ninna rohangku. Tabo do na maramangboru namboru. Namboru da, selamat jalan ma amangboru. Mauliate ma, songon i ma hata sian hami. Mauliate ma di Tuhan. Jadi, nunga laho be amangboru. Molo taihut-ihut, nunga songon i amangboru. Ndang adong be sitaringotan manang siingoton be disi. Nga tudos do. Jadi, di roha ni imana, na songon i ma na undenggan dohot pangido Tuhan i. Hita parlos. Jadi, songon i ma sipasahatonku tu hamu, amangboru Sinaga. Pos do rohangku di hamu. Di parlaho ni amangboru on, di mamereng namborungku nang songon i laengku, na ingkon tos rohamu sogot di na gabe dangkon sibahen. Alana metmet dope ma. Ndang adong dope di tingki sibahen na patorang. Jadi ingkon hamu do keluarga Sinaga na boi tongtong mameakkon angka hata manang sipaingot siboan, asa na gabe boi ma na tanda sogot na so marbapak nang pe na melawan. Jadi namborungku, jaga kesehatan. Asa boi ho paulak musim. Da? Patudos ma. Songon i. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i, di ulaonta di partingkian on, didongani jala diajar-ajari do hita. Di hamu keluarga Sinaga, kami turut berduka cita yang sedalam-dalamnya kepergian lae kami ini. Tarlumobi ma di hamu ibotongku, di parngoluon on, dilehon Tuhanta las ni roha, dilehon Tuhanta dok ni roha. Jala di partingkian on, didok ni rohamu ito, dohot do hami marhaut ni roha disi. Sian pangidoan tu Amanta pardenggan basa i, tu joloan ni ari on, asa dipasu-pasu Tuhanta hamu di parngoluonmu, jala dibolongkon saluhutna panahit na adong di pamatanmu, ibotongku. Tongtong hamu martangiang tu Tuhanta i, asa dipasu-pasu hamu di parngoluonmu tu joloan ni ari on, suang songon i nang berenami. Jadi ikhlas ma hamu ibotongku parlaho ni lae di partingkian on. Alana ndang taboto di parngoluonta di siganup ari on, andigan panjou ni Tuhan tu hita. Alani ingkon siap do hita setiap saat. Molo didok Tuhanta sadari on ma alaponku, ninna, sadari on do jadi. Alana di sudena i di parngoluonta, ingkon totap do hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Di sude parngoluonta di partingkian on. Alani i ito, pos rohamu di bagasan tangiang hamu. Jala molo adong pe na solot di rohamu, na sipatariparonmu tu hami ibotomu, boi ma i pasahatonmu di partingkian ari on. Sahali nai dipasahat hamu, Tuhanta ma na mandongani hamu di parngoluonmu tu joloan ni ari on. Suang songon i nang Ibebere. Tong hami Simalungun ma inna, tong songon hami Simalungun. Sai salpu ma na lungun sian hamu ibotongku. Ro ma las ni roha tu joloan ni ari. Jadi songon panimpuli pangkataion, tinapu bulu siarum bani uram ni pora-pora. Na sititi bunga tong balum tagamu ma tu joloan angka las ni roha. Pir ma pongki balu-balu pasarongan. Pir ma tondi ni pahompuna nami bere nami na tading ma etehi luju-lujuna parngoluan. Sahat-sahat ni solu sahat tu bontean nunga ipasahat hami hata na uli hata na denggan tu hamu saluhut. Pomparan Raja Sinaga tarlobi tu boru nami boto nami. Saluhut ma hita tong sahat panggabean sahat tu parhorasan. Amangboru Raja Sinaga, langsung ma itutup hami di punguanta. Botima. Pasahat ma tu Raja. Tulang, andorang so ditutup raja i, parjolo, mandok hata mauliate. Songon parjolo di hata mauliate annon di pangampuon nami tu raja. Songon i ma jo pangidoan nami. Na uli amangboru. Jadi malambokku so hami tulang, hupaihut-ihut hami saluhutna angka lambok ni pangkataionmuna, lambok ni tangiangmuna tu ampuan ni Debata. Songon na lumbang ma otik pusu-pusu na ate-ate nami tulang. Anggiat ma di haroromuna on, diboan hamu do boras situhu tondi, asa tung ma tondi di lombok on. Asi ma roha ni Tuhan, songon tangiangmuna i ma tutu. Tu ina nami, tu pahompu nami, sahat ma tangiang dohot pangidoanmuna i. Disahaphon Debata ma i di ina nami on, tangan ni Tuhanta ma na mangapusi ilu-ilu sian Simarorong dohot na mangampehon gogo hahipason na imbaru tu apala di ina nami tangkas songon na taboto ina nami na tongtong dope di bagasan na hurang hipas. Jala tondi ni Tuhanta ma na manguhirhon i asa i ma raja nami na marmangani manuturi manungkol-ungkoli ina nami on di angka ari-ari ni pardalanan. Molo tung dipasahat tulang tu jung i, dalanmuna do i tulang tu ampuan ni Debata martangiang. Asa singkat ni ulos tu jung i, tu jung ma pasu-pasu ni Debata marhite-hite tangan ni Tuhanta na marsamap i, sonang saribu-ribuan ma ina nami on. Antong hata pangampuon sian hami, asa olo sitingko tanduk ma raja nami, sisapuna ualu. Parbutua mangalili, parmata mangalualu, molo di balian i manjampali, molo di huta marngalungalu. Sian nasa udur serep ni roha raja nami, hata na uli hata na denggan naung pinasahatmuna i, huampu hami ma i martonga ni. Mauliate ma raja nami, hupasahat hami ma tu raja. Tu Ama na di surgo i. Adong sipulunta, rap ma hita mangido na Tuhanta Jesus Kristus tu sianna. Rap ma tong ma hita, ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinillit badia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon i nang di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pamago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma hita saluhutna. Horas ma hita saluhutna. Jadi horas ma amangboru, salam sehat ma ate. Salam sehat ma. Salam sehat ma hita saluhut. Hipas-hipas ma hita. Hipas ma ate, godang ma. Dos ma rohanami na sada tahinami, hupasahat hami ma tu hamuna da dolinami laho mangulahonsa. Sidok boti hami dalang doli, mauliate. Jadi mauliate ma anggi doli. Na pasahathon pangkataion tu hami haha dolimuna, pinompar ni ompunta Raja Bonor dohot Raja Ratus. Toho ma tutu songon na nidok ni natuatua, tartarik huling-huling, tarida holi-holi. Di hamuna ma, hamu ma na bona suhut dohot suhut paidua. Dison do hami haha dolimuna, pasahat hamu tu hami, asa hami ma na manungkol di hamu, mangulahon ulaonta on di parborhat ni ianakkonta damang na tahaholongi on, tu inganan parsatongkinan i. Asa hujalo hami ma i, jala huulahon hami di bagasan las ni roha. Jadi songon i ma di hita pinompar ni ompunta siangkangan Raja Bonor dohot sian patonga Raja Ratus. Nunga hujalo pangkataion sian anggi dolinta, parpangidoan nasida asa hita na manguluhon ulaon umum, i ma di na laho paborhathon anggi dolinta, ianakkonta almarhum tu inganan parsatongkinan i. Tajalo ma i di bagasan las ni roha. Laos songon i ma di hita pinompar ni ompunta Raja Bonor. Dos ma rohanta ate, dos ma rohanta sada hatanta, sahata ma hita, tapasahat ma tu anggi dolinta sipatonga Raja Ratus. Jadi songon i ma anggi doli. Sian hami haha dolimuna Raja Bonor, nunga sada roha dohot tahi nami di bagasan pos ni roha. Asa ho ma anggi doli, hamu ma anggi doli, na laho manguluhon ulaon di partuat ni damang na tahaholongi on tu inganan parsatongkinan. On pe partingkian pinasahat ma tu hamu. Mauliate ma di hamu haha doli nami si Raja Bonor, naung manjalo pangkataion sian anggi dolinta si Raja Siampudan. Jala las dipasahat hamu muse tu hami haha doli. Mauliate ma di hamu, jalo hami ma di las ni roha. Antong mauliate ma. Songon i ma di hita pinompar ni ompunta si Raja Silitonga, dos ma rohanta ate, sada ma rohanta. Antong mauliate ma. Jadi songon i ma di amanta raja inanta soripada na liat na lolo na sude na mangkaholongi hami. Amang raja inang soripada, jumpa ma tingkina jo sahat ma di ombasna. Marulaon ma hita ulaon maralam. Alai raja nami, molo tung pe songon i parpeakna, alani parpeak situasi songonari, ba, naung disi ma ate, naung denggan ma. Antong mauliate ma. Jadi songon on ma amang raja inang soripada na boi tarboan hami acara-acara paborhathon damang na taholongi rohanta on tu inganan parsatongkinan i. Na parjolo marende ma hita, las diuduti ma di bagasan tangiang. Dung i muse manjahahon jujur, manjahahon hata huhuasi dohot jujur ngolu ni damang na parjolo manopot Tuhanta. Tauduti ma muse mandok hata ma sian BPTSB na adong ma di inganan on. Di bagas ma hita annon marsiaturan. Dung i muse pinasahat ma tu hamu raja dongan sahuta nami. Raja dongan sahuta na sian Cawang songon i dohot na sian Pinang Pasogit. Hamu ma annon na marsiaturan. Dung i muse pasahaton nami ma tu hamu ale-ale. Ale-ale teman sejawat ni amanami naung parjolo manopot Tuhanta. Tu silang abadionmi do ale Tuhan. Sami maporus ruasmuna di bagasan hagaleon, na di bagasan habot nang arsak ni roha, di na tarilu-ilu Ham. Ale Jesus Kristus Tuhannami, nunga dihophop Ho hami di silangMu na badia i. Asa unang ale Tuhan adong hami na marlaok dosa, molo tung masa pe angka arsak habot nang angka parsirangan. Nunga jumolo ale Tuhan dibolus Ho. Nunga jumolo ale Tuhan ditaon Ho hamatean. Jala nunga hehe Ho laho paluahon paradehon inganan di angka na porsea. I ma nuaeng arsak ni rohanami na gale i ale Tuhan di na padop-adop sada Ama. na manadingkon hami sian hasiangan on. Sian hadosaon, hagaleon, haporseaon nami na metmet i, maras jala malengleng do ateate nang roha pingkiran, tariluilu simalolong malangke pangkilalaan. Antong ale Jesus Kristus Tuhannami, paherbang ma tanganmu na badia, gomgomi ma hami saluhutna. Mangido hami tu Ho, pangke ma amanami na bostang di adopannami. Holan na manjoloani do ibana. Alai di angka partingkian lambat manang hatop, na jouonmu do hami tu lambungmu. Antong ale Jesus, sai tiroi jala tondimi ma na uhir tu roha dohot pingkirannami. Lumobi ma tu anggi ni amanami ianakkonnami on, nang tu inanami na mangkabaluhon dohot ianakkonnami sopot so marama i ale Tuhan. Antong ale Jesus Kristus Tuhannami, jumpa ma ombasna, udutannami ma ulaon on, laho paborhathon amanami on tu inganan parsatongkinan di portibi on. Jumolo ma Tuhan pasupasui jala parbadiai, asa unang adong ulaon on na marlauk dosa. Asa di bagasan hiras ni roha, di bagasan haporseaon hami laho mangulahon on. Antong jumolo ma hupelehon hami angka parsaoran nang ulaon on mulai na sogotan sahat ro di ujungna, jaloonmu ma Tuhan pujipujian hasangapon, pelean uap na hushus ma di adopanmu. Antong talup ma hami Tuhan gabe habaoran ni pasupasum, asa gabe pasupasu hami di angka gulmit ni ngolunami. Sai paomput jala marpamuati Ho Tuhan, di sudena hahurangan angka dosa pangalaosionnami. Mauliate ma di Ho ale Jahowa marhite Jesus Kristus. Amin. Tauduti ma amang raja mandok hata huhuasi ma sian paduan ni hasuhuton. Jala laos diuduti ma manjahahon jujur ni ulu ni amanta na marjolo manongkon. Mauliate, pinasahat partingkian tu hamu. Amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo, di hamu angka na huparsangapi hami, hulahula sude dohot angka datulangnami, mauliate ma angka amang angka inang, di na huida hami, hiras dohot hinsa ni rohamuna, mangurupi hami. Di na songgop habot ni roha on, na dohot do hamu hape mangkilalahon, na huhilala hami, gabe neang ma pangkilalaannami. Antong mauliate ma di hamuna, di sudena angka pambahenan, di sudena angka pangurupionmuna i, sian Tuhanta ma jalo hamu balosna. Mauliate. Di amanta raja, inanta soripada, martangitangian ma jo hita angka amang inang, hujahahon ma sian on jujur ngolu ni angginami on, martangitangi ma hita. Ia anaknami on na margoar Lamhot Marere Sinaga, i ma anak ni amanami Oberlin Sinaga na hinan manang Ompu Hotbi, na tinubuhon ni inanami boru ni raja i Tianggor Sihombing na hinan. Onom halak ma pomparan ni amanami Ompu Hotbi on. Lima ma ibaoa, sada ma borua. Ia si na parjolo, anak parjolo i Sinaga na mangalap boru ni raja i, boru Sihombing, Ompu Tulut. Si nomor dua, P. Sinaga na mangalap boru ni raja i, boru raja i, Raja Sihombing, Ama Sion. Si nomor tolu, A.M. Sinaga na mangalap boru ni raja i, Raja Manurung, ama ni Monika. Si nomor opat, B. Sinaga na mangalap boru ni raja i, Raja Sitohang, Ama Joel. Ia borunami Damaris Sinaga. na marhamulian tu anak ni na mora i amangboru nami Raja Panjaitan. Ia amanta manang na ianakkon nami na bostang di adopanta on, si nomor lima ma on angka amang inang. I ma na margoar Lamhot Manerep Sinaga, tubu tanggal 28 bulan 10 1968 di Kentara Sidikalang. Marhasohotan ma ianakkon nami on tu boru ni raja i, Raja Sitorus, tanggal 10 Juli taon 2000. Jala dibasabasahon Debata ma tu ianakkon nami anggi nami on sada dakdanak baoa, i ma na margoar Bona Sinaga, marumur 8 taon dope, sopot so marama, sasak mardumma anggo ianakkonta manang pahompunta on. Parsahiton. Anggo apala na tangkas nian amang angka inang, anggo parsahitonna hera na so adong do huboto hami na sailaon on. Ai ndang hea marsahit. Ndang binoto, ni pompom i do sahit i ndang binoto. Alai songon i ma nantoari soro ni ari i, tompu ma songgop sahit i, ndang binoto manang na sahit aha. Marujung ngolu ma ianakkon nami anggi nami on botari di bagas nasida di Tawang, so sanga anggo apala satongkin huboan hami apala maruba. Jadi tompu do songgop parsahiton i, so sian panagaman ndang sian pamotoan. Songon i ma angka amang inang, jujur ngolu ni anggi nami ama ni Manerep Sinaga on. Songon i ma, pasahat hami ma tu hamuna, uduti damang ma. Mauliate ma di hamu bona padua ni suhut nami. Tong mauliate ma. Tauduti ma amang raja inang soripada. Mandok hata ma sian PBTSB. PBTSB sektor Kebun Pala, PBTSB cabang Jakarta Timur, PBTSB wilayah Jakarta Raya. Tu bagas ma hita. Bagas ma hita marsiaturan. Sude ma hita sujud. Adanya Sibolga, kamu harus semangat ya, da. Unang, pokokna unang gabe lemas be da. Unang gabe, songon i do apa be ni Tuhan. Sehat be da ko. Bereng kondisi be da. Jadi, terus kami da. Pokoknya kami sayang ya da. Apalagi tongkon. Selamat jalan, ayo, kita berujung. Di UGD kali teman-teman ya, ami, oi, ko. Kita barang sebaikmu. Selamat jalan, ayo, kita berujung. Laho ma dohot Tuhanmu. Selamat tinggal ma di hami sude, angka ibotom, sude hami. Angka na mangkaholongi ho, selamat tinggal ma di hami sude. Jala torang ma ho tu surgo hasonangan i. Tenang ma ho ito, di siamun ni Tuhanta. Jala songon i ma jo saotik hata sian hami da, nang sude keluarga i songon i posisi ito. Ito, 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 na bodari pe ito, ito da, ito. Margogo ma ho ito, sude keluarga i songon. Jadi, ito, ina, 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 Sinaga, lanjutkon. Jadi, hata on tutu, hata tamba ma sian hata panjang nami. Sadari on, mangkatahon, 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 Bapak Musrona, sadari on. Tuan ini ba, ini ba, Musrona, secara pribadi yang diborak kami, kami, kita masih yang Alai anggiku, unang mambuat dalam jabatan. Tadi wangi aku, kurang sehat, kurang selama on. Molo ro hita tu jabu, Mauliate ma di punguanta, mauliate ma nang di Tuhanta, di na mangalean partingkian on tu hita. Ala di bagasan hahipason dope hita, nang pe tabarut-barut bangke ni amanta naung tumolo botak, ala botak Tuhanta. Di hamu keluarga besar, haha doli nami, anggi nami dison, na barut-barut bangke ni anggi muda hita dison nuaeng. Sidohononku tu hamu, di hamu na marhaha maranggi, adong lima. Opat nai ma hamu nuaeng na tading, jala dohot ibotonta sada. Ianggo sidohonon nami sian punguan Toga Sinaga na adong di Jakarta on tu hamuna, tung haringkothon hamu laho manarihon anakta si bona tading-tadingan ni angginta on. Dongani hamu angginta, angginta boru Torus, laho pature-ture anakta i, asa tarida sogot goar ni angginta on marhite-hite anakta si bona. Tapasahat tu Tuhanta i, martangiang hita. Alai na pos do roha nami sian punguan ni Toga Sinaga na adong di Jakarta on mangido hamu, ala rentar hamu na hubereng hami dison. Jadi di hamuna amanami, inanami, sidohonon nami tu hamuna, saluhutna rap martangiang hita laho pasahathon angginta boru Torus dison songon i nang anakta si bona. Asa anggiat gabe jolma na hasea anakta di jolonta, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Asa taida sumbangan goar ni bapakna molo tung pe ditadingkon ibana tading-tading i. Jadi pos do rohangku di hamu amanami, pinompar ni angka dongan tubu nami dison, na barut-barut bangke ni angginta naung tumolo botima on, na sada rohamuna laho paborhathon angginta on, inanta satongkin i, rap dohot hita saluhutna. Pinompar ni ompunta Toga Sinaga na adong di ingangan parserahan on, dohot borunta, berenta, tarlumobi di hamuna dongan tubu nami, boru nami na adong di sektor Kebun Pala. Asa tung rap hita annon parharoan angginta on, inganan parsatongkinan i. Tuhanta ma na mamasu-masu hita, na mandongani hita. Jadi lehon ma toru ni ari dohot torang ni pikiran tu saluhutna, laho manaruhon amanta on tu inganan parsatongkinan i. Mauliate ma di hita Tuhan. Mauliate ma, tauduti ma. Pinasahat ma tu BPKSP sektor Kebon Pala. Jadi, mauliate ma di pengurus wilayah, na pasahat pangkataion tu sektor, ya. Jadi sebelum tu au, pasahat ma do tu angka sektor Kebon Pala, jana adong na marhata. Songon na mewakili sian hami, hita ruas ni BPKSB sektor 11, nangkin na dipasahat damang nangkin tu angka halak anggi doli nami, amang uda na marhaha maranggi, angka poda sijogomu. Jadi molo songon sian hami donganmuna ruas na tong rap mangkilalahon na masa on. Ndang na holan na binereng ni mata nami be songon dia parniula ni anggi doli nami on di tingki ngoluna. Jadi tangkas do i tabereng di apala partingkian on, songon on ma sude na torop on angka na marholong ni roha mandapothon hita, mandapothon hamu naeng paborhathon anggi doli nami on. Songon i ma rade ni nasida mandapoti hita laho manungkol-nungkoli hamu hita saluhutna na adong dison. Jadi toho do tutu songon na nidokkon ni angka dongan, mulai sian na godang pinatangi-tangi, na burju ma parniula ni anggi doli nami on di tingki ngoluna. Jadi margogo ma hamu mangadopi na masa on. Jala molo di haroro ni hami dohot hita dohot loloan na torop di apala partingkian on, toho do i dilehon nasida panungkulion di apala partingkian on. Alai ianggo penghiburan na sejati sian Amanta Debata do. Pos ma rohamu disi. Jadi songon na hudok nangkiningan i, memang sai jotjot do tabege cerita di kehidupanta sehari-hari. Bah, ai nga laos ia do na, ai na burjuan ba iba. Jala adong ma muse sada kesimpulan na sangat singkat na somal tabege. Ai boasa sai hatop laho angka jolma na burju. Alai di na tarsurat on pe didokkon do, tidak banyak orang yang mengindahkannya, tidak banyak orang yang memperhatikannya. Orang hanya akan mengatakan, "Kok orang baik cepat pergi ya?" Jadi hape ternyata mulai sian tarsurat nga disurathon be, songon i ma pambahen ni Tuhan di angka jolma na burju. Jadi songon i ma jo saotik hata sian hami ruas ni sektor 11 na mandongani hamu dison. Jadi adong dope muse annon partingkian di hita, di ari na mangihut ma patahan hita. Jadi margogo ma hamu, sai asi ma roha ni Tuhan, didongani ma hita, annon sahat tu na paujuthon pasahathon anggi doli nami on tu ingananta, tu ingananna parsatongkinan i. Songon i ma jolo hata na boi pasahat hami. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna, tangkon hata tambahan hupasahat ma tu abang tua. Jadi mauliate ma di hita duluan ni roha. Parjolo ma dohonon mauliate tu hamuna pengurus wilayah pusat na ro mamereng hami, ro manungkun-nungkun hami di parmonding ni. Mauliate ma di hamu. Jadi suang songon i di ruas ni sektor naung mandok hata, mauliate do dongan nami sian pengurus. Na tampak do hita dison di parlao ni adat on. Jadi di inang boru Sitorus, pos ma rohamuna di parlao ni adat on, martangiang. Ditangiangi do ro angka pasupasu. Suang songon i di keluarga na ama Siaw. Ate, Pak. Nah, boha baenon? Anu, huboto na hudari. Anu, iba tuson, Pak. Suhut na dikero. Jadi, anggo pangkataion, adong do pertanyaan, Pak. Disi ma hita sude annon mandok hata, Tuan. Mauliate ma sian hamu sektor Kebon Pala. Jadi sahat ma hita sian cabang dohot, tapasada ma i, cabang dohot wilayah. Bukan, ima utusan, na sama tu amang. Jadi mauliate ma di hita paradapunta, Toga Sinaga. Marpungu hita na dison sian sektor cabang dohot wilayah. Jadi songon i ma di hamuna suhut nami. Dison ro do hami sian punguanta na bolon. Nangkiningan nunga dihatahon sian sektor Kebon Pala. Saonari sahat ma hita tu cabang Jakarta Timur dohot wilayah Jakarta Raya. Atas nama pengurus cabang Jakarta Timur, dohot pengurus wilayah Jakarta Raya dohot na humaliangna. Mandok, na dohot do hita pomparan ni ompunta Toga Sinaga, marhabot ni roha di parlao ni amanta na tapolon. Antong, hupaantusi ma di hamu apala bona suhut nami, asa tongtong ma tapasahat langkanta, dirinta tu Tuhanta. Asa Tuhanta tong na mangaramoti hita, na mangalehon penghiburan di hita, tarlumobi ma di na nahe boru torus. Inang, sipangatuhon ni Tuhanta do na masa on. Dipasahat na masa on tu hamu, na sanggup do hamu di roha ni Tuhanta manaon. Antong, dipargogoi Tuhan ma hamu inang manjalo na masa on dohot paurus-urus di anakkonta si Sahalak i. Asi roha ni Tuhan, na sian sada gabe 11, na sian 11 gabe 1001. Dilehon Tuhan ma di hamu silas ni roha, dilehon ma di hamuna penghiburan na manongtong sian Tuhanta i. Huulahon hami muse mandok nangkiningan, nunga parjolo amanta ketua cabang mandok sahat ma tabena. Alana adong urusan ni nasida, songon on tong hulahula ni anakkon ni nasida, morning ni nasida. Atas nama PBTSB cabang Jakarta Timur, dohot atas nama wilayah PBTSB wilayah Jakarta Raya. Mandok, na dohot do hami sian Tuhan. Antong, di ho amang, selamat jalan ma di ho. Togot ma Tuhanta i. Marsonang-sonang ma ho rap Tuhanta i. Dibaen ma ho di sian na manda. Borhat ma ho. Antong, songon i ma. Mewakili cabang dohot wilayah Jakarta Raya. Dipasahat hami sian Tuhan. Mauliate. Jadi songon i ma di hamu anggi nami, haporseaon nami, hamu dongan nami ma songon hata sian hami, dongan tubu nang sian parboruonta. Di na masa on di lomo ni roha on, na rap marlomo ni roha on. Antong, rap tanago ma, tarlobi ma hamu tu joloan on. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Salam sehat, nah. Salam sehat. Ya. Salam sehat ma hita, salam sehat. Kita sehat ma tu protokol. Mardalan ma hita, salam sehat, salam sehat. Di amanta raja di atas. Keluarga besar Sinaga di situ. Tarlumobi ma na borungku dison. Ro do hami, ale-ale dohot dongan sahutamuna, na boru. Borhat do sabotulna hami mandokkon hatangkon, alai ingkon donok do hatangkon tu natorangkon nang keluarga ni. Sude Sinaga, amang Sion, dohot Sion. Sude ma hami na mangkaholongi amangboru di jumolo on. Di lomo ni rohamuna i na boru, dohot do hami dongan sahutamuna marhabot ni roha. Patuduhon na siparsidohot do hami marhabot ni roha di parmonding ni amangboru. Songon situtu tu rohanta saluhutna, ala sehari-harina diboto hami do songon dia amangboru. On pe di hamuna saluhutna keluarga. Margogo ma hamuna. Tuhan Jahowa ma na mangapuli saluhutna. Molo tung borat pe, jala dokdok sitaonon on, na diadopi hamuna sonari. Hami angka dongan sahutamuna dohot ale-alemuna mangido parlopes tangan tu Jahowa, anggiat dipargogoi hamuna tarlumobi ma na borungku dison. Amangboru, pos do rohangku. Molo tung pe di bagasan hagaleonmu, boto hami na hurang tingki kebetulan na boru. Alai pos ma roham na boru. Di tonga-tonga ni borat ni pingkiranmu dohot ponjot ni roham, dohot di hagaleonmu. Disi do ro Tondi Porbadia i laho mampargogohon ho, pos ma roham disi. Gogo ma martangiang da na boru, songon i ma angka keluarga ni amang dohot angka dison saluhutna. Dipargogoi Tuhan ma hamu. Asi ma roha ni Tuhan, dibahen ma silas ni roha tu joloan ni ari on, ganti ni iluilunta na pola tadok di bagasan tingki on. Holan i do na boi hupasahat namboru, di pojok ni rohanami, pojok ni rohangku, margogo ma hamu na satonga. Songon i ma hata sian ahu di Tamiang. Punguan na marhabot ni roha. Ito, dohot hamu sude lae nami, sidohonon nami parjolo, na dohot do hami marhabot ni roha, masitaonon di na masa di hamu sadari on. Taringot saotik iba na di minggu, marcerita i dope hami rap dohot lae on di dolok ni jabu nami i. Hape nantoari mulak ma iba sian parkarejoan. Mulak borngin. Binoto ma barita i, ba songon i do hape na masa, tarhatotong do ito. Lungun do roha ito di na masa di tingki on. Sai anggiat ma kuat hamu ito sude keluarga mangido mamereng angka na masa on. Sai Tuhanta ma na pargogoi hamu tu joloan ni ari. Sai anggiat ma lae na burju on, dijou Tuhanta tu tangan siamunna di lambung ni Jesus, marsonang-sonang ma tutu ibana rap dohot Tuhanta Jesus. Anggo lae on, tung i nama burjuna. Sipata ndang pola didokkon, mantor do lae on mangurupi, na adong na hudokkon hinsa ni lae on molo mangulahon angka siulaon na ringkot di lingkungan. I ma sidohonon nami, na dohot mardukacita ma hami di na masa di hamu lae nami Sinaga dohot ito di ari sadari on. Songon i ma na boi hupasahat hata sadari on, ito baen ma dongan nami dongan sahuta. Keluarga besar Sinaga dalam kondisi sudah tenggelam. Saya mengutuk dan kalau tidak mengutuk, tetap dia mencari kebenaran. Waktu itu, apa, ini ada juga, kenapa ya, Pak? Kita sampai sekarang pernah hadir. Jadi, harapanku pulang, mulai dari angka dongan nami, asmaranya tulang, ya, songon na didok pendeta surat i. Sude na terjadi, segala sesuatu itu karena memang izin Tuhan. Dan dia tidak mampu. Alani i ma harapanku sian hau sebagai wiran, sai Tuhanta ma na mangaramoti nantulang, berlain di siona. Sai terus diberkati, diberikan kesehatan terus nantulang, kamu sehat. Sai adong ma parjolo na lain do. Oke, mana baik. Songon i ma di keluarga Sinaga, tarlumobi ma inang Boris Torus, na pala mangborok mangkilalahon na masa on. Songon dia habot ni rohamuna, songon i do habot ni rohanami. Na dongan sahutamuna sian Jawa. Tarsonggot do inang mambege barita i. Laos hami pe tong do tarsonggot. Alana ndang huboto hami saleleng on na marsahit amang on. Alai songon i ma hawa partingkian di nasida. Godang do na boi huingot sian amang on. Ndang hea so disalaon saleleng masibonusan. Apalagi na markendaraan marmotor pe, sai digoncengon do dakdanak anakkon tubumuna i. Alai nunga sae be i. Ndang tarulahan be na songon i. Tangiang nami tu hamu saluhutna keluarga, tarlumobi ma tu inang Boris Torus. Ndang tarpasidi ngolu inang. Alani i ingkon pasrah do hita, berserah diri tu Tuhan i. Nunga dilaos Tuhan i hamuna, inang, ingkon manuhuk na songon on. Alani margogo ma inang, margogo ma hamu saluhutna. Jala pangidoannami tu hamu angka keluarga, asa parrohahon hamu inang on, lumobi dakdanak na sasada i. Ndang taruli inang on saonari on. Alani do mangido hami tu hamu saluhutna keluarga, asa urupi hamu inang on, lumobi pagodang-godanghon anak sisada-sada i. Antong Tuhan marhite-hite Tondi Porbadia, i ma na mandongani hamu, lumobi ho inang. Lam talu do na jahat i, lam monang do na denggan i. O Tuhan i naung domu i tu Tuhan Jesus Rajangki. Rap martangiang ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua tingki, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma rohamu di banua tonga on songon na di banua tingki. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mangaramoti hita olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tajalan ma secara prokes. Martangiang ma hita. Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, mauliate hami Tuhan tu adopanmu na badia on. Diboto Ho do tangkas hami di bagasan arsak ni roha dohot dirimu, o Tuhan. Naung jumolo dialap dongannami on tu lambungmu. Marsak tu hami sude, Tuhan. Tolong ma itonami tu sude keluarga na tinggal hami. Dison hami do Tuhan, punguan pangaranto di sementara na adong di Jabodetabek on. Ro ma hami bantu ni dongannami dison, Tuhan. Tuhan, pasahaton hami sude keluarga. Asa Ho ma na mangampuni, Ho ma na manghaholongi. Tolong ma Tuhan, sude keluarga, Tuhan, Ho ma na mangampuni. Tolong ma Tuhan. Ajari hami dalam mangkatahon penghiburan di Tuhan. Asa boi tarabul roha nasida. Jumolo sesa dosanami, asa hami manjalo pasupasu sian Ho. Asi ma roham. Amen. Parjolo ma pasahat hami tu dongannami sian SMP Negeri Ramayana. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita sude dua motor. Sian hami, ro do hami sian alumni SMP Latarina, torop so piga do hami. Tung marroha bahenon ma. Na dohot do hami nang berduka di parlao ni dongannami alumni SMP Labarira. Molo so sala, tingki kelas sada, hea do ahu sabangku dohot aparangkon. Saudara. Tung so adong do singoton sian dongannami on na gabe semula i da, na sahat tu na markeluarga, ndang adong na fisik dope berengonnami. Hape ndang sadia leleng songon on, tiba-tiba tor ro kabar, hami sandiri pe merasa ikut berduka cita sedalam-dalamna. Ndang nyangka, alana iboto hami saleleng na paranami on, so hea marsahi. Aha do, aha do. Sude ma tutu markomunikasi hami, asa ita, aha do na masa tu ibana na mahua. Alai parugama do hita. Na pos do rohanta tu Tuhan i. Ndada simanuk-manuk sibontar andora. Ndada sitodo turpuk inna silomo ni roha. Molo tung songon on pe haroronami, Inang, na dohot do sedalam-dalamna hami berduka cita. Molo songon hata ni natua mandok, manuk ni pialangge inna hotek-hotek ma laho marpira. Sirang inna na marale-ale, lobi an mate anina. Dison ndang tartangishon ahu ro pe nangkaning tuson, ndang boi jongjong sebenarna. Alana marulaon pe piga hali ose ro do anggingkon. Boha, nga adong angka na hurang seintor inna on do tu ahu. Ndang huboto. Amanta i, boasa songon i panjalo ni Tuhan i, ningku angka tu dongan. Hape ingkon, alai i ma, tapasahat ma tu Tuhan i, ate Inang da. Sai anggiat ma tarapul angka keluarga na tininggalhonna. Ro dope hami annon. Hera pasahathon angka ilu manetek, ate Inang da. Hape ndang boi huungkaphon, na memang sangat dalam do kepedihan di paninggalhon ni amparan do. Hita ma i dongan manang tau. Punguan na marhabot di ho. Na bodari, ndang percaya do anak boru na i. Ndang, na bodari ndang percaya. Ndang adanya di mobil 40. Tadi di do. Turun sudah ngomong. Bapak, Bapak dari Jakarta, na sering kami menua dari terakhir kami gereja dari kami sini, Bapak. Biasana molo tadi hami, na siboto-boto do hami. Ori boto mana, boto mana. Ari, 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 simpan terus. Di mobil mana. Biasana bercanda, berkata, ari, hohom hami terus di rumah. Asik kurasa dari kami sini. Ari mau mah ternyata di laptop malam itu hari. Jadi, itu. Siang berminum terus, siang berminum. Mampat dulu ke layon, mampat kuat. Siang berminum itu. Jadi, Tuhan ma penghiburan. Soalnya maksudnya keluarga nami, keluarga di lain nami. Sinaga. Kamu nama ama di Sibona. Di peninggalan di layon. Poso do di mana? Poso do di Sibona, mulu tinggal di mana? Pos do roha nami. Na huboan Tuhan i hamu na saluhutna. Au parborumu di Sibona. Sadari on hami turut berduka, sadari on na sadari. Koni na ada sama ada. Au dongan ni on sian huta dohot songon i nang di Jakarta on. Rap do hami setiap hari. Tempat doli-doli. Songon i ma di laengku ro ma tu son jo, na Pitupulu. Sarap jongjong di parlao ni donganta on. Songon i nang inanta. Lae na Pitupulu. Doa angka ina i songon i. Asa tadokkon selamat jalan tu donganta. Jadi hami na tolu ma di pangkalantoan on na jolo i. Hape ro do lengkot tu jabu ni bapa uda on martambaru. Mandok asa rap pungu hami na tolu, rap keluarga. Tompuna i parlao. Selamat jalan, Bapa. Selamat tinggal ma di hami. I do pe na boi tardokkon ahu di bagasan tingki on. Ndang tardokkon ahu manang aha di paninggalhonmu. Selamat jalan ma di ho kawan. Selamat tinggal ma di hami. Hita boi dongan ma. Selamat jalan, Ingkon. Saya kenal Ingkon dari tahun 95. Sampai sekarang itu anggaplah itongku. Karena saya dibikin boru Sinaga. Jadi kalau di Jakarta, itu lah itongku. Baik-baik itu ini. Selamat jalan itu. Untuk Edaku, Eda, saya yakin Eda kuat. Ke depannya Eda pasti lebih kuat. Dan Eda nggak sendiri, banyak ito-ito di sini. Paraman juga banyak di sini. Semakin kuatlah Eda. Terima kasih. Alani burjuna, dalam terpajujur, manang dia i sude na denggan na uli do. Sitagamon, singoton, singoton. Songon i do, songon burjuna i do, tuan i. Nari inang ma pasti tuan i. Nga borhat dia nanggoton mandapothon harta i. Sonang na ibana di kampungna. Songon i ma namboru. Sai martikas ma namboru di tinggal namboru. Sai bohong ma sai di siap pamatanganmu. Marboru ma ho martamiang tu Tuhan i. Di hita punguan na marhabotur. amangboru. Manuk-manuk goli sidalananmu. Na sada sitaonon do hita boru. Tangis muna, tangis nami. Di parborhat ni bereta burju on, na selalu menyapa dengan kerendahan hati. Terbukti do boru hata ni Tuhanta didokkon, "Aku datang seperti pencuri malam." Itu terjadi boru. Margogo ma borungku. Pajonok ma dirimu tu Tuhan i, bahwa Tuhan itu adil. Tidak akan diberi yang tidak mampu borungku tuhu. Kita yakin, tiop sada hata ni Tuhan i, bahwa segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan, ninna Tuhanta i. Margogo ma borungku. Pos do rohanami, pasti margogo. Dilehon Tuhan i ma tu borungku hagogoon, hahipason, semangat hidup. Godang do boru tudos-tudos di portibi on na laho siperengonmu. Anggo berengkon, sonang pe di lambung ni Tuhanta i. Sekarang tinggal borungku ma menata hidup, pagodang-godangkon pahompu i. Da boru da, tu hamu keluarga ni berengku Sinaga, nga martinodohon bere hasian. Huboto angka jolma na muji do hamu. Angka jolma na hormat, sopan. Di dia pe pajumpang, horas ma tulang, horas tulang. Jadi pos do rohangku di hamu tu jolma i. Topangonmu di dalam doa boru, boru ni bon. Tarlumobi ma pahompu si Bona. Topang hamu di bagasan doa. Ndang na mate nama pahompu si Bona, bere, adong do hamu. Da bere da, pos rohanami di hamu, hami sude pertentara, pos do rohanami. Jala boru, didok Tuhanta, "Marilah kepada-Ku, kaum yang berletih lesu, Aku akan memberi kekuatan kepadamu," ninna. Tiop boru hata ni Tuhanta i, i do hagogoon. Molo na sungkun pikiranmu, perkatakan itu firman Tuhan, supaya borungku margogo. Da boru da, pos do rohanami, margogo borungku. Molo tung adong tingki na sogot, ro pe hami. Hami donganmu, parsahutaon, partentara, laho tu bagas ni borungku, mangkatai hita. Anggo tu ho bere hasian, lam hot, hujagoanmu bere, selamat jalan. Songon lambok ni bohim on do lambok ni roham, lambok ni hatam, tu sude angka jolma. Tarsongon hami sude, tarlilu hami di parborhat on. Alai pos do rohanami, nunga dilambungi Tuhan i be ho. Da bere, selamat jalan ma di ho, tinggal ma hami. Boti ma hata sian ahu, hata ina, hatahon hata tabaan. Jadi saonari sahat tu amang. Nah. Sian naposo, seluruh pangulu. Sian naposo. Mauliate ma di hamu keluarga Sinaga, ala ni na hudari, nantoari sore sekitar 2.30, paling tinggi. Ala adong dope di tanda-tanda partentara di posting. Percaya nggak percaya, sidung ma ampara niba Bapak Sinoni, sungkun jo, kos do, sungkun jo Pak Sioni, nio, dari si yang di bolo, dari bolo, na toholo, na ulao. Ang niba, sama niba. Jadi, amu apa, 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 Alai nantoari di bongan imana dope jamita ni Bapak Silaban. Amen. Bagi empat. Coba dari dokter. Sementara kita lihat juga, bukan apa baru corona, semacam 6 bulan, 5 tahun, angka dongan. Jadi hamu inang boru Torus. Ai hamu do binolo na marsahit. Kesalilimu. Tapi ini malah. Itu paborhatonmuna on, parandion. Bapak Presiden on. Jadi di boru Torus, dengan adong do dilehon Tuhan i tanggung jawab tu sada dana. Jadi hamu i. Laho pagodang-godangmuna dilehon Tuhan i. Anggo imana do, dohononmu juga do silamuton. Songon imana. Ai dapot Tuhan, dapot Tuhan. Dan dapot Tuhan nami, inang, terus. Jadi hamu anak kasibona on, diganti-ganti hamu, diganti-ganti, asa adong parguru-gurumuna. Hamu molo kan marguru, parguru anak hoki, do Pak Sion, hamu parguru, hamu sana, kompak-kompak do hamu, para, hamu sompat Cirebon, kemudian selalu kita masih lagi. Di sosial media i, anda, tong ma hubunganmuna erat tu na tulis-tulis, di ma panggilan nami, sian Pemerintah Desa Tentara, Tuhan ma na mangaramoti hita, sai diramoti Tuhan ma hamu inang, bulan on, di desa. Atau Mauliate ma di pandohan angka boru on. Songon ma, terus, adong ma boru on di pandohan boru on. Naeng sidohonon nami, marhaposan ma Debata. Adong hata ni natua-tua mandok, ndada simanuk-manuk sibontar ambola, ndada sitodo tungkuk tu silomo ni roha. Anggo rohanta nian sahat tu na saur matua ma hamuna dohot boru. Alai pangidoan i, Tuhan do mangatur parngoluon on. Anggo bere on do, nunga songon. Alani tu hamuna ma. Martangiang ma hamu tu Amanta Debata mangido-ido. Asa dilehon hamu hagogoon manjalo angka na masa on. Anggo didokkon manang buni ma hamu, boru ma boru i. Apalagi songon na inang, mungkin olo do, boru, olo do hita ma. Alai, ndang, ai tontu Tuhan i sude parguru-guru. Jadi sidohonon nami sahali nai, marhaposan tu Tuhan i ma. Aha pe na masa di parngoluon on, ingkon tusi do hita pasti. Boha hami nuaeng, hatop do. Jadi saya nang bicara on, jadi sahali nai sidohonon pangidoanku, Tusi ma haruhon hamu sude na di bagasan roha. Asa di uluan nang songon i di hamu haha. Pero haha. Tarlumobi ma nuaeng di hamu na dua, dohot di amangboru, amangboru sian huta. Jadi sidohononku songon on do, hata ni natuatua na mandok ma sian sikola, sikola di robean. Masa mina-mina di gabe. Tangkas do rohanami, alani ma songon i. Cuma saut hamuna samentara, cuma parmision, na dua na di Pulau Jawa. Sai ingkon ulu na leanonmuna rajaonmuna tu boru, boru dohot tu pahompu Simon. Amangboru nai, amangboru Pasombu. Alai nang pe songon i, disangap imana do waktuna mangayahi Bapak Simon. Simon. Alani antong di hamu marhahamaranggi, pos rohanami, so ada na mangihut. Ingkon masih parsulatunjangan hamu di masyarakat on. Alani tapasahat ma sude angka holso ni rohanta, tarlumobi holso ni rohamuna tu Amanta na martua Debata. Ai holan i do na tuk na boi mangurupi hita. Songon i ma hata na hupasahat hami, na hata tambahon. Jadi langsung ma tu pengurus dulu, ya. Begitu. Jadi di hita punguan di Kentara, sebelum so sahat tu pengurus, molo tung adong dope, tarlumobi sian inang kan sahalak dope na rohangku. Jadi on penghormatan terakhir tu ketuanta. Jadi so tung adong angka mangidohi angka di rohamuna annon, dokkon hamuna hata pala saotik, asal ma jelas dan tepat. Pos rohangku. Margogo ni eda. Pasahat sude na di bagasan rohami, arsak ni rohami, edangku. Amang, ndang teleponon ni bapakmu hami do, amang. Ndang teleponon hami ho, amang. Selamat jalan, Mama. Ampunai, Amang, maninggalhon hami, Amang. Baru kami tahu kamu, maninggalhon hamu do, Amang. Diberkati Tuhan ma inang, mana ditinggal ho. Lam sehat ma inongku tu joloan ni ari on. Tamba ma sada ni roha sude. Di sude hamu da bapa, amang, ditinggalhon ni bapakon. Hami maninggalhon hami, amang. Tamba ma sada ni roha minggu tu jabu. Pos do rohangku, amang. Denggan do sude punguan on. Dipaninggalhon muna, amang. Sai tamba Sian ni Tuhan ina Bapa. Sukses ma itongku na tinggalhon ni bapakon. Ina bapakku. Kalau hamu itu. Senang hita paidua ma dos ni roha di hamuna sudena. Ina pajopong bapakku sudena na tinggalhon ni bapakku. Mauliate ma, senang ma. Jadi sahat ma tu hita pengurus. Dison ma angka bagian humas ni wilayah. Bagian humas ni angka perwilayah, dison ma hita. Bah, jadi sahat ma hita. Bah, dohononmu. Bah, i do. Bah, tole ma, mauliate ma. Jadi punguan na marhabang ni roha. Parjolo, sebelum so tu angka tulang, dohononku ma parjolo hata tu tulang naung jumolo on. Angkal do ho tulang di pambahenanmu di bagasan tingki on. Dison ro do sude punguan sian Desa Kintara. Di na bagian punguan on, hita do bertukar pikiran, taringgani amangboru i. Jadi tabaen punguan on di na laho mangaririt asa tulang na laho gabe pengurus ni punguan on, memang sangat hubereng borat do roham. Di panungkunmu di nantulang on, di nantulangmu do kuncina ninmu. Alai on ma hape jawabanna i di bagasan sadari on. Ingkon tinggalhononmu ma punguanta, punguan Desa Kintara on. Naung na baru tabentuk on na denggan. Alai dipasahat ho ma i tu ahu tulang. Ahu ma na laho gabe panggantim na laho padalanhon punguan ni Desa Kintara on. Alai pos do rohangku disi, di naung jumolo ho mandapothon Tuhanmu, sai di siamunna ma ho. Hami pe na ditinggalhonmu, boan ma sude angka pangarahi dohot sude na adong di punguan Desa Kintara on. Asa sehat-sehat di paninggalhonmu on sude angka punguan on. Selamat jalan ma di ho tulang. Jadi tulang-tulang, dokdok do rohana tulang. Sarupa do dokdok ni rohanta. Alai ndang padaganjang dohononku di bagasan tingki on, ndang tarjalo ni pingkiranmu dope. Ro dope hami tu jabu hata-hata. Suang songon i tu angka na tulang dohot nantulang dison, angka na martinodohon sian punguanta Desa Kintara. Baen on ma tingki na laho mangkatahatai hita di jabu. Songon na laho mangalean hata apul-apul sian punguan Desa Kintara. Jadi tung pendek pe hatangkon da tulang. Sai Tuhan ma na pasauthon di angka na uli na denggan asa tapangke waktu. Antar songon i ma na rohangku hata. Andorang so martangiang ma hita di Tuhanta. Nama baik lebih berharga daripada kekayaan besar. Dikasihi orang lebih baik daripada perak dan emas, kata Batakna. Arga do barita na denggan sian hamoraon godang, andul do dumenggan roha haholongan sian perak dohot serep. Martangiang ma hita. Debata Jahowa Amanami na di banua ginjang, nunga borhat dongan na huhaholongi hami on Tuhan mandapothon Ho nantoari. Sude do hami tangis. Sude do hami dongan sahutana tariluilu, sungkunsungkun. Ai godang do huboto hami, Tuhan, na denggan di parngoluon ni dongannami on. Ndang adong na marsak. Dung pajumpa hami dohot ibana, lumobi ma di punguannami partentara. Na hupillit hami ibana gabe songon pamuda, ketua ni punguannami on. Ale Tuhan, holan Ho do haporusannami. Ho do sitioponannami. Ho do pangalualuannami. Ndang adong na tuk di portibi on mambahen sonang rohanami, di lungun ni rohanami di parborhat ni dongannami on. Lumobi inanami dohot dakdanak na tininggalhon. Umborat do di nasida, Tuhan. Alani i mangido hami, lehon ma huaso na sian surgo i mandongani inangnami on, mangarajai roha dohot pingkiranna asa margogo ibana laho manjalo parborhat ni dongannami on mandapothon Ho. Molo sian umur, Tuhan, ndang tingkina dope manurut pamingkirionnami, alai Ho do na umbotosa. Di tanganMu do saluhutna. Aha pe na masa di ngolunami di portibi on, Ho do na umbotosa i. Alani i, Tuhan, sude nang angka hahaanggina na tininggalhon ni dongannami on, tongtong ma Ho na mangalehon gogo dohot roha, pingkiran na sonang di parborhat ni dongannami on. Nang hami saluhutna dongan sahuta, na tariluilu hami, dongan sasikolana, dongan sahutana, dongan saparmeamanna, dongan sihaetehonna. Tuhan, ndang tarlupahon hami. Ndang lomo rohanami, Tuhan, pintor borhat ibana. Alai Ho do, Tuhan, na umbotosa. Antong sahat di tanganMu ma sude pambahenanna di portibi on, andorang di ngoluna. Diboto Ho do i. Na pos do rohanami. Siihuthon Kristus do ibana, Tuhan, sarupa dohot hami. Didok rohanami ma, nunga sonang ibana di lambungMu. Sonang ibana rap dohot Ho. Alani i, Tuhan, ndang tumatangis be hami leleng. Ndang pola leleng hami sai tariluilu. Ala didok rohanami, naung di lambungMu do dongannami. Asi ma rohaM, Tuhan, pargogoi ma saluhutna keluarga nang hami saluhutna. Sude angka hata na uli na hupasahat hami, Tuhan, pasupasu ma i. Asa mangkorhon gogo di inanami nang sude keluarga na hudapothon hami dison. Amen. Rap ma hita mandok hata ni tangiang. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na marsaor tu hita mulai sadari on sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Punguan na marlaku di roha, keluarga Sinaga, keluarga Sitorus, tarsongkon situtu do hami mambege kabar, naung jumolo abang on, dialap Tuhanta. Bahkan, margogo ma ho, ha. Songon dia kabar tarsongkon rohanami mambege kabar ni abang on, songon i ma nian tahan tu sehat ni saleleng on. Asa boi paurusurusi ari ba, margogo ma landa, martangiang mangolu tu Tuhanta i. Asa boi landa mangajarajari si ari di joloan ni ari on. Jadi, Tarsongon i ma hata. Tangiang ma hita, rap mandok ma hita di tangiang hatopan naung diajarhon ni Amanta Jesus tu hita, mandok ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, sai diparbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Na uli ma raja nami. Rap mandok mauliate ma hita tu Tuhanta pardenggan basa i. Na mangalehon tingki on di hita, boi taulahon molo adat di partuat ni amangboru nami on di bagasan denggan dohot uli. Nang tangiang nami tong di hamu amangboru nami, Raja Sinaga dohot nami dohot na tua-tua. Asa tarbulang sibaganting ma tong i di pangiringan. Horas ma hamu saluhutna amangboru nami Raja Sinaga. Ala tangkas do bereng hami masipairing-iringan. Jadi songon i ma di ho ito. Loas ma hela nami on, amangboru nami on. Nang tangiang nami di ho ibotongku. Sai dilehon Tuhanta ma di ho ganjang ni umur, dipasupasu angka ulaonmu. Umomi pamudumudu bere nami na sancap songon dum on. Pasahat ma di Tuhanta pardenggan basa i da. Anggo on hela on ma sonang. Sitongkin nai paborhaonta ma on di hela on sitongkinan. Jadi laos songon i ma di hamu amangboru nami Raja Sinaga. Nunga marliat-liat sian hami saluhutna hulahulamuna dohot tulangmuna. Sahat tu bona tulang, tulang rorobot, hulahula dohot dohot pasahathon hata na uli, hata na denggan. Asa dohonon nai ma amangboru. Asa i parjulak-julak, parjulak-julak sian batu, mual leleng tong pinahon di dabu-dabu. Angka hata pasu gabe, pasu horas so pasahat hami tu hamuna, sai Tuhanta ma antong. Asa rap tumidu ma antong tu bangsa bulan. Angka hata na uli ma denggan i, ampu hamu i antong martonga ni jabu. Sahat tu sahat tu matian tong tu mata ni bulan. Nunga sahat ulang taon di pamoraton hela nami on. Sai sahat ma hita saluhutna tu panggabean. Sahat tu parhorasan. Jala tongtong ma hita diramoti Tuhan. Ima. Mauliate ma di hamu saluhutna na hupasahat hami, hulahula nami dohot tulang nami, asa. Sahat ni na mangkaholongi hita, tarlumobi di hita. Amanta raja dohot inanta soripada na hupasahat hami. Hata na uli, hata na denggan, hata pasu, hata pangapulon, angka raja nami. Di partingkian on apuan nami ma martonga ni jabu. Na hupasangapi hami horong ni hulahula dohot tulang nami sahat tu hulahula na marhahamaranggi. Tulang na burju, na tulang na basa, hupangkilalahon hami do di angka pambahenanmuna na mangapus ilu ni parumaen nami di parlao ni anak nami tu na pinupusmuna. Anggo di tingki on ndang adong tangkapon hami amang, manang songon dia, holan hata mauliate do boi hupasahat hami. Mangido hami dohot gomos asa boan hamu di tangiangmuna di pahompunta na tininggalhon ni amanami on dohot di parumaen nami, ima borumuna, asa tongtong boan hamu di tangiangmuna. Anggo na saleleng on di parumaen nami do na hurang sehat. Anggiat ma mulai di tingki on di pudian ni anak nami on, sahat tu sehatna ma tongtong parumaen nami. Ima na umpogoshon pangidoan nami tu hamuna, horong ni hulahula dohot tulang nami. Di hamu hulahula nami Sitorus. Ndang tangkap hami songon dia di pambahenanmuna, di pangaduanmuna na songon on tu anak nami helamuna. Gok ni roha tarlumobi di parumaen nami. Alani pos do roha nami tu hamuna, hulahula nami, nang di kapariban nami, mangidohon hami asa boan hamu di tangiangmuna di parumaen nami, asa lam tu sehatna di joloan on. Iburibur magodang di pahompunta, beremuna na pinupus ni tondimuna on. Asa margogo ina nami parhuduhuduonsa, asa gabe na boi sipatujoloon na olo mangihut jala sihuthon antong tu joloan on di anak nami di pahompumuna. Alani amang raja hulahula, inang soripada, mauliate ma hupasahat hami di pambahenanmuna di na uli, hata na uli, hata na denggan, hata pasu, asa boanon nami ma i martonga ni jabu. Di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Toga Sinaga, boru dohot bere. Songon i nang di raja ni dongan sahuta. Mauliate ma di hita, di hamu na mangalean tingkimuna, tenaga, materi dohot maringan. Lobi sian i nda tarlumobi tangiang na pinasahatmuna tu Tuhanta asa margogo di parumaenta, anakta, nang sude keluarga di na ro bot ni roha, apalagi di tingki on. Alani na tongtong sada tangiang hita, pos roha nami, na tongtong boi hita masiaminaminan, masitungkoltungkolan tu joloan on. Mauliate ma hupasahat hami tu hamuna. Songon i nang di angka aleale, dongan sahuta na sian bona ni pasogit dohot na sian Cawang, sian Pondok Bambu, dohot na so boi hugoari hami saluhutna na sangat berpartisipasi. Ni SLP na sian Lae Parira Sidikalang. Mauliate ma hupasahat tu hamuna, asa Tuhanta ma na mangalusi di angka pambahenanmuna angka na uli na tu hami tarlumobi di hasuhuton. Raja nami, inang soripada, di angka hata na uli, hata na denggan, hata pangapulon na pinasahatmuna, asa ampe ma di parsambubuhan nami, tarlumobi di hasuhuton, tuat di abara, ampu di ampuan nami. Asa songon i didok ni natuatua dohonon nami: Eme sisio raja ninna ojak di hionghiong. Poda di hamuna angka amanta raja dohot inanta soripada, dijangkon bada ma i tarlumobi partondion. Ai marjulak-julak, marjulak-julak sian batu, pinamasuk ma i tu tabutabuna. Hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni raja ni hulahula dohot tulang, raja ni dongan tubu, boru, dongan sahuta dohot aleale, huampu hami ma i martonga ni jabu. Songon i ma pangapulion na boi hupasahat hami tu on. Tuhanta ma tongtong na mangaramoti. Mauliate ma di Tuhanta. Jadi mauliate ma di hasuhuton, hundul ma, tung na mulak tu ngaranmu. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Amen. Nunga tarpundut hamatean tu bagasan hamonangan, jolo hamatean, di dia do sorokmi? jo banua torop, di dia do hamonangan i? Alai dosa i do sorok ni hamatean. Dibahen i, mauliate ma rohanta tu Debata na mangalehon hamonangan tu hita marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, na so marmula, na so marujung do Ho. Ai na so olo suda do angka taonMu. Alai lam moru jala lam suda do gohangnami di tano on. Jala hatop do hami laho salpu sian hasiangan on. Songon i nang dongannami on, na binoanMi tu ari na so ra suda i. Nunga salpu sude ngoluna di tano on, jala nunga ditinggalhon saluhut arta na olo buruk i. Sai paingot ma hami taringot tu hasusuda di gohangnami. Asa bogas hami laho masuk tu inganan na pinaradem. Jala asa unang tarsonggot hami molo ro Ho manjou hami. Sai pamot ma haporseaonnami tu Ho. Asa marhiras ni roha hami maninggalhon inganan pardamoan on. Angkup ni i, apuli ma roha ni na marsak dison. I ma angka dongan ni na mate on, angka tondongna, angka alealena, ro di sude angka na so hot tu ibana. Asa unang mandele nasida ala ni sitaonon on. Sai taiti jala togu ma roha ni hami on tu Ho. Asa lam malum rohanami di inganan na sonang di lambungMu. Ala ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Huria na marhabot ni roha, tarlumobi ma di keluarga besar nuaeng dison, keluarga besar Sinaga dohot keluarga besar Sitorus. Haborhabotta ma tu inganan parsahapkinan i, amang na tahaholongi on, amang Lamhot Sinaga, naung marujung ngolu manadingkon saluhutna na hinaholongan ni rohana. Hubereng hami do hata ni Debata, laho patoguhon haporseaonta, tarlumobi di inang dison dohot ianakhon ni damang naung marujung ngolu on, i ma sian 1 Petrus 1 ayat 24. Songon on ma hatana didokkon: Songon turpuk-turpuk do nasa daging, songon bunga-bunga ni duhut-duhut i do saluhut hasangaponna. Nunga malos duhut-duhut i, jala marurus bunga-bungana. Songon duhut-duhut do nasa daging, songon bunga-bunga ni duhut-duhut i saluhut hasangaponna. Nunga malos duhut-duhut i, jala marurus bunga-bungana. I do ianggo sahatna. Di hamu angka amanami dohot inanami, tarlumobi ma di inang boru Sitorus dison. Tangkas do tarsonggot do hita di parmonding ni amanta Lamhot Sinaga on. Saluhut hita na pungu nuaeng dison umbege barita parmonding ni amang Lamhot Sinaga on, nantoari tarlumobi angka ruas ni huria HKBP Sutoyo. Tung songgot do anggo roha ni angka ruas ni huria na umbege. Boasa? Adong do na mangkatindangkon laho dope karejo. Sehat do i au. Alai dibege barita nunga monding, nunga mate be amanta Lamhot Sinaga. Tontuna songon i ma ngolunta on. Parsatongkinan do ngolunta di portibi on, ndang adong na hot ngolunta manang manongtong ngolunta di tano on. Alai satongkin do. Jala memang portibi on ndang inganan na manongtong di hita jolma. Alai inganan parsatongkinan do anggo portibi on. Jala i do nangkin didok hata ni Tuhanta, songon duhut-duhut do ngolu ni jolma i. Digombarhon Apostel Petrus do gombaran ni ngolu ni hita jolma songon duhut-duhut, songon bunga. Boi do bunga i taida manogotna i songon na uli. Alai dung botari marurus ma bunga i, madabu ma bunga i, gabe so uli be berengon. Songon i ma gombaran ni ngolunta di portibi on. Jala songon i ma pangoluan ni jolma. Satongkin boi do berengon songon na hipas, mardalani do benang, alai botarina i nunga monding, nunga mate. Gombaran na songon i ma digombarhon hata ni Tuhanta nangkin ngolunta di portibi on. Alani tutu angka amang dohot hamu inang, tarlumobi ma keluarga besar Sinaga dison. Molo parsatongkinan do hape ngolunta di portibi on, jala portibi on i ma portibi na tana na so manongtong di ngolu ni hita hajolmaon. Molo sian usia, boi dohononta sian hajolmaon, poso dope amanta si Lamhot Sinaga on 53 taon. Alai tutu ndang mardia imbar anggo hamatean i tu hajolmaon. Cepat manang lambat, ingkon salpu do ngolu ni hita jolma sian portibi on. Ndang ingkon tingki matua, alai poso pe ingkon mate do jolma. I do nangkin didokkon endenta i, nasa jolma ingkon mate, ingkon mago sibuku. Alani tutu, ingkon marujung do ngolunta sian tonga-tonga ni portibi on. Nuaeng boha do hita jolma na mangolu nuaeng? Di tingki dilehon Tuhanta dope hosa hangoluan, tingki parasian na pinasahat ni Debata tu hita, asa naeng tongtong do ngolunta on songon halak na porsea hita, ingkon denggan memaknai ngolu na pinasahat ni Debata tu hita. Ai ndang taboto sadiharina hita mate sian tonga-tonga ni portibi on. Jala songon na nidok ni hata ni Debata do, songon panangko borngin do anggo hamatean i. Ndang diboto jolma sadihari ibana mate sian portibi on. Ai ndang taboto sadihari ro panangko ro tu jabunta. Ansugari taboto ro sadihari panangko ro tu jabunta, nunga marjaga-jaga hita. Jala songon i ma hamatean i songgop tu ngolu ni hita jolma. Alani do hata ni Tuhanta na sai tongtong paingothon ngolunta on, jaga ma hamu jala gogo ma hamu jala martangiang ma hamu. Tontuna hita jolma na mangolu nuaeng mangkilalahon molo monding keluarga na so ropot tu hita, na tahaholongi, hita do na tumatangis, anggo ibana nunga sonang be diangkuan ni Debata. Hita on na manamanaon na bernit ala ni pananingkonon ni amanta Lamhot Sinaga on. Alani tutu di keluarga nami dison, keluarga besar Sinaga, tarlumobi inang boru Sitorus nuaeng. Dilehon Tuhanta pinompar tu hamuna, metmet-metmet do benang. Alani pasahat ma ngolum inang tu Tuhan i. Martangiang ho inang tongtong, asa Tuhan i na manarihon dohot na mangaramoti saluhutna pardalanan ni ngolum, keluargam dohot dua ianakhon na pinasahat ni Debata tu hamu. Anggo amanta Lamhot Sinaga on, nunga sonang be ibana. Ndang diae ibana be na hansit di tingki ngolu ni ibana. Ndang diae ibana be na dangol. Tung adong pe sahit di tingki masa ni ngoluna, nunga salpu be, nunga sonang ibana. Ndang diae ibana be dia be na hansit na adong di pamatang ni ibana. Alani tutu, so tung pasahathon rohanta, ia hamatean i songon tanda uhuman ni Debata di tonga-tonga ni ngolu ni hita jolma. Alai holong do roha ni Debata di amanta Silamuhot Sinaga on. Holong do roha ni keluarga Sinaga nuaeng. Alai holong do roha ni Debata tu amanta Lamuhot Sinaga on. Alani i, pos ma roham inang, margogo ma inang, laho marmudumudu ianakhon na pinasahat ni Debata tu ho, jala tongtong ma martangiang di bagasan Tuhan i, asa Tuhan i na mangaramoti dohot na mangalehon gogo tu inang dohot keluarga saluhutna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Dipuji ma goarmu ale Tuhan Debata Amanami. Di saluhutna asi dohot holong ni roham, asa tongtong hupakilalahon rohanami di bagasan ngolunami sahat di bagasan tingki on. Ale Tuhan Debata Amanami, diida Ho do parniahapan di liliu ni keluarganami dison. Ima keluarga besar Sinaga, tarlumobi ma inanami, Inang Boru Sitorus, di naung marujung ngolu na hinaholongan ni roha nasida, amanami Lamhot Sinaga, ima marujung ngoluna sian tonga-tonga ni portibi on. Nunga sidung sude ulaonna na pinatupana di tonga-tonga ni portibi on. Jala dialap Ho tutu ulana ale Tuhan tu hasangaponmu, tu hangoluan na pinaradem, hangoluan na manontong. Ale Tuhan Debata Amanami, so tarbahen keluarganami tutu dison, taringot nasida, marsak roha nasida ala ni parsirangan ni hamatean. Alani mangido hami di Ho Tuhan, sai lehononmu gogo, lehononmu pangapulion tu inanami Inang Boru Sitorus. Asa margogo nasida laho mangadopi parngoluan na ingkon udutan nasida ale Tuhan, na maradopi ianakhon na pinasahatmi di tonga-tonga ni keluarga. Pos do rohanami di Ho Tuhan, ndang tadingkononmu inanami on. Ndang pasombuonmu ale Tuhan sahalakna laho mangadopi i. Alai urupanmu do ibana, dongananmu ibana, jala lehononmu bisuk tu ibana, asa tongtong ibana marhaposan di Ho. Maniop Ho gomos di ngoluna, asa anggiat tutu ale Tuhan, di saluhutna masa di tonga-tonga ni keluarganami dison, tongtong ibana mangasahon Ho di pardalanan ni ngolu nasida. Ale Tuhan, ramoti ma inanami dohot ianakhon na pinasahatmi. Asa anggiat tutu ianakhon na pinasahatmi ale Tuhan, boi buribur magodang i, gabe ianakhon na burju i, ianakhon na marhabiaran maradophon Ho ale Tuhan, marhite na pinarmudumudu di tonga-tonga ni keluarga, marhite na pinarmudumudu ni inanami dison. Pos rohanami ale Tuhan, molo pe tading maetek nasida ditadingkon natorasna amanami Lamhot Sinaga on, sai tongtong do marasi ni roha Ho ale Tuhan, tu angka halak na sai tongtong manjoujou Ho, na pasahathon ngoluna tu Ho. Alani i, unang ala asi ni roham ale Tuhan, laho mangkaholongi inanami dison, keluarganami saluhutna, asa tongtong tutu nasida ale Tuhan, bagasan haporseaon na mangolu pasahathon ngoluna tu Ho. Laos di bagasan tingki on, tadophon hami ma tu inang parsatongkinan i, saluhutna ulaon na pinatupa ni huriam, pardalanna i ale Tuhan, hombar tu lomo ni roham, jala boi denggan saluhutna marpure di bagasan dame dohot sonang ni roha. I ma elek-elek nami dohot tangiang nami tu Ho, di bagasan Kristus Jesus martangiang hami. Amen. Pasahat hami ma. On ma waktu terakhir, waktu terakhir. Sebelum ditutup. Marhalian ma hita. Marhalian ma keluarga. Orang saya diberi. Partingkian on hita sahat ma tu hita na marholong ni roha. On ma kesempatan terakhir mamereng. Marhalian ma hita, marhalian. Asa taulahon ma ungkap tujung. Pasahat hami ma tu hamu na hulahula nami. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Sinaga. Pahompu hami disi ya. Ya. Jadi ujung ma ho. Jadi ho borungku, ungkaponku nai ma tujungmu na dohot. Jadi husuo hami ma borungku, asa holong i do na sian pamatangmi. Dilehon Tuhanta ma di ho sinang sitonga tu suda dia. Didongani Tuhanta ho borungku, jala dipasupasu Tuhanta. Pasahat ma diri tu Tuhanta i. Jadi husurat hami ma ho boru dohot indahan na las. Asa las ma dagingmu, las tondim dohot dengke sibujurbujur. Asa anggiat tu joloan ni on pahompu nami on di Tuhanta hahipason. Las ma roham boru, ate. Tuhanta ma mandongani ho. Na on ma boru, aek sitiotio. Asa tio ma parngoluonmu tu joloan ni on. Tio ma parsandian, pardapotan tu joloan ni on. Didongani Tuhanta ho, martangiang ho tu Tuhanta boruku. Ima tondim. Ima tondim. Ima tondim. Ima tondim ni ibotongkon. Paspasan ni Amanta na martua Debata. Dilehon ma panggabean parhorasan di hamu. Ya, rajin ya, nurut sama mama ya. On ma boras liat-liat. On ma boras liat-liat. Dia ma panggabean, dia parhorasan di hita.